Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sininga las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soud to Drizio FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station ng the number 1 and most trusted radio network kinakadrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Abril 26, tuiga 2025. Kagkaron sa aton sininga na vote countdown. 16 dias na lang kag 2025 national, local and farm elections na. Sa gihapon ini mo lang mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga talaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Comelec ginadumilian ang pagdala o kon pagtransport sang masobra tunga sa milyon nga balor sang kwarta sa Mayo 11 kag Mayo 12. Sa pihak kapahin parokyano sang St. Thomas of Villanova sa Libudyan, ginhatagan ni Pope Francis ang rosarito para sa iya iloy nga nagamasakit. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, estudyante nga online seller ginsapote sa iya customer nga ginmeet up sa distrito sang Haro. Sa pihak kapahin Traffic and Transportation Management Office, ginpasiguro nga zero tolerance kag hindi maayo nga hilimuon sa isa ka traffic enforcer. Yara na sa halos 40 apang ang ginpang terminate o kon halos 40 na ang ginpang terminate sa sulod lamang sang isa ka tuig. Muni madalagwar mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sininga palatuntunan diri man sa Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabumbo naton palinton sa gyapon, apisar nga ti may pila ka mga kabanungahanan nga nag-ulan kagapon sining adlaw, no, kag may mga pag-propanality, but sa gyapon ang heat index sa bahin karon iya sang syudad kag probinsya man sang Iloilo ang nagapadayon nga mataas, no, sa aton sining mga kabumbo, rason nga dapat mangin mahinalungon kita. Permi magdala sang tubig para nga from time to time maka-rehydrate kita. Hindi ma-dehydrate ang aton siniya nga lawas kag hindi kita mabiktima sang heat stroke. Sa mga talupang doon kag mga nagapauna pa nga mga balita diri man sa aton sininga pagpalayag sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Pandaman diri, no? Sa nga Malacañang ang publiko nga maghalong sa mga nagalapta sining fake news, may kantanan sa 20 pesos nga balor sang bugas. Ginpayag ni pala sa press officer Attorney Claire Castro nga mayara sa nagalapta sining vlog o kun post kung saan ginapakita ang isa ka bugas, sahi isang bugas nga taga 20 pesos per kilo sa isa ka tawo nga nagapahayag kag ginahambal sini nga kan-an nyo na lang na. Referring sa aton sining mga opisyales ang pagklaro diri karon ni Castro ang sining hindi pagbaligya sa merkado sang 20 pesos sa kada kilo sang bugas bangod nga wala pa sang guidelines nga ginpagwa diri kuno ang Department of Agriculture kun bala pahanugutan nga makabaligya ini banwa sa mga merkado ukon sa mga authorized dealer. May iban ganing nagpahayag ati kung sabagay kagapon nagpabutyag man diri sa pagka-dismayang Department of Agriculture kag ang Malacañang nga kuno ining 20 pesos nga balor sa bugas inog patuka kuno sa mga kasapatan, inog pakaon kuno sa mga kasapatan, of which gati pakabalaot man ina sang Malacañang. Dugangan naton delikada detalye sa mga dalakuan kag mga nagapaw ng mga balita. Inyo bantayan sa maraming pagpalayag sa Bombo Aray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Tanan kita mayara sa mabulig
Agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man na ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw na ho ngayon ng Sabado, Abril 26, taong 2025 at 16 days to go bago ang national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Abangan sa ating balita sa Ibayong Dagat mamaya mga world leader dadalo sa simpleng libing ni Pope Francis. Ang namayapang Santo Papa mga kabombo, ililibing na po mamayang alas 4 ng hapon. Samantala, ang PT Foams Executive Director Undersecretary na si Torres Jr. sinariwang muli ang kakaibang tagpo kasama si Pope Francis sa eroplano. Kababa ang loob na ipinakita ng Santo Papa na mayani sa naturang tagpo. Abangan din mamaya mga cyber drill, itinampok ko sa ikalimang araw ng balikatan exercises. Sa ating election update mga kabombo nation, ang European Union observer sa bansa kasama na susuriin ang umano'y foreign interference para sa eleksyon sa Mayo 12. Abangan din sa ating provincial report mamaya ang Archdiocese of Cebu nagdaos ng Requiem Mass para ho kay Pope Francis. Sa balitang pampalakasan, defending champion ng Boston Celtics hindi napigilan ang comeback ng Magic sa Game 3 sa score na 95-93. At live nationwide via satellite, narito pong detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Mga kabombo ka Star Nation, kasabay po ng nakatakdang libing ni Pope Francis mamayang alas 4 ng hapon. Nasa Vatican ng mga matataas na lider mula sa iba't ibang mga bansa upang magbigay-pugay sa namayapang Santo Papa para sa kanyang pagkakadala sa huling hantungan. Ang mga lider ay nagmula po sa iba't ibang dako ng mundo tulad po ng mga kontinente ng South at North America, Europa, Asia at Africa. Sa Amerika, mga kabombo, kabilang ho sa mga kilalang lider na dadalo ay sina Argentinian President Javier Milei. Doon ho sa may Canada, kabilang ho dito si Governor General Mary Simon. At maging ang kinatawan po ng United Nations na si UN Secretary General Antonio Guterres. Ang presidente ng US, si President Donald Trump ay dadalo rin, kabilang po si dating US President Joe Biden. Sa kontinente po ng Europa, mga kabombo, kinabibilangan po nito si Albanian President Baram Beha at ang Bulgarian Prime Minister na si Rosen Heliascos at ang Czech Republic Prime Minister na si Peter Fiala. Sa European Union, kasama din po dito si European Commission President Ursula von der Leyen at European Council President Antonio Costa. Maging ang French President na si Emmanuel Macron, ang Hungarian President na si Tamás Sulyok at maging ang kanilang Prime Minister na si Viktor Orban. Ang Italian President na si Sergio Mattarella ay dadalo rin, kasama ho niya ang kanyang Prime Minister, si Prime Minister Giorgia Meloni. Ang Prime Minister ng Netherlands na si Dick Schoof ay dadalo rin. Maging ang Presidente ng Ukraine, si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa United Kingdom, dadalo rin po mga kabombo si Prince William na siya pong kakatawan kay King Charles III at kakatawan din siya kay Prime Minister Keir Starmer. Sa Middle East, dito na po sa Asia, ang Culture Minister ng Iran na si Abbas Salehi ay dadalo sa magiging libing. Siya po ang katawan o kakatawan kay President Masoud Pezeshkian. Ang kinatawan ho ng Israel ay itong si Yaron Seidman. Siya po ang nagsisilbing ambassador ng Israel dun ho sa may Vatican. Sa Palestine naman, ang dadalo ho rito ang nagsisilbing Prime Minister
si Prime Minister Muhammad Mustafa. Sa Qatar, ang dadaluho rito si Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani. Dako tayo sa may African continent, mga kabombo. Dadaluho dito ang Angolan President na si Joao Lourenco, maging ang presidente ho ng Kenya na si William Ruto. At balik ko tayo sa Asia or sa Asia and the Pacific. Kabilang ho dito, mga kabombo, si Australian Governor General Sam Mustin, ang Indian President na si Draupadi Murmu, maging ang presidente o dating presidente ng Indonesia, siya pong kakatawan ngayon sa Indonesia, si dating President Joko Widodo, ang Prime Minister ng New Zealand na si Christopher Luxon, at maging ang atin pong presidente, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Siya po ang kinatawan ng Pilipinas. Kasama ho niya si First Lady Lisa Araneta Marcos. Maraming iba pang mga lider, mga kabombo, ang dadalo doon ho sa alas 4 na libing ni Pope Francis na kasalukuyan na rin pong naroon sa Vatican sa ngayon. Una pong sinabi ng Vatican na hinigpitan na rin ang seguridad, ilang araw ho yan bago pa man ang nakatakdang libing ng Santo Papa ngayon pong hapon. Ipinaliwanag naman ng Master of Papal Liturgical Celebrations si Archbishop Diego Ravelli ng funeral rite para po kay Pope Francis ay isang libing ng isang pastol at hindi po libing para sa isang mataas na tao. Dagdag pa nito na ang katawan ng Santo Papa o ang mga labi ng Santo Papa hindi na ilalagay sa mas mataas na plataforma tulad ho ng nakagawian. Matapos ang misa, isasagawa po ang prosesyon kung saan ang sasakyang lulan ng labi ng Santo Papa ay dadalhin na ho doon sa may St. Mary Major, diretso ho sa gate mula po sa Vatican at hindi na ito dadaan pa sa St. Peter's Square. Ang nasabing prosesyon, mga kabombo, ay magtatagal lamang o inasahang magtatagal lamang po sa halos kalahating oras habang ang aktual na paglilibing doon ho sa mismong puntod ay magiging pribado na. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pag-aalay ho ng kandila at bulaklak ng mga mananampalatayang Katoliko para kay Pope Francis sa Apostolic Nunciature in Manila, kung saan nakasabit ang imahe ng namayapang Santo Papa. Sunod-sunod ho na nag-aalay ng mga bulaklak at mga kandila ang mga Katoliko. Tuloy-tuloy ding may nakasinding kandila rito para sa pumanaw na Santo Papa. Samantala sa Abril 29 ay nakatakda ring buksan ng Apostolic Nunciature in Manila ang isang Books of Condolences upang bigyan ng pagkakataon nga ang publiko na mailabas at maisulat ang kanilang mga sentimiento. Ayon naman sa Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP, maaaring isulat ng publiko ang kanilang mga mensahe sa naturang libro mula alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Napamahal na nga sa mga Pilipino ang yumaong Santo Papa, lalo na noong nagtungo siya dito sa Pilipinas upang bisitahin ang mga naging biktima ng Super Typhoon Yolanda. Maliban nga sa Manila, bumiyahe rin siya patungong Visayas upang personal na mag-alay ng misa para sa mga biktima ng naturang bagyo. Ngayong araw, mga kabombo, ay nakatakdang ihatid nga sa huling hantungan ng Santo Papa sa Basilica of St. Mary Major sa Roma. Sa kaugnay pa rin pong mga balita, mga kabombo, ang Executive Director ng PTFOMS na si Undersecretary Torres Jr. sinariwa humuli ang kakaibang tagpo kasama si Pope Francis sa isang eroplano. Kababaang loob po ng Santo Papa, hindi raw makakalimutan at lalo pang hinangaan ng naturang opisyal ng Pilipinas. May update po dyan si Bombo Grant Hilario. Bombo Genesis, sinariwang muli ng isang opisyal ng gobyerno ang kanyang kakaibang tagpo, karanasan at hindi malilimutang alaala kasama Santo Papa Francisco sa loob ng eroplano. Sa ginanong ngayong araw dito sa lungsod ng Quezon, ibinahagi ni Presidential Task Force on Media Security Executive Director Undersecretary Jose Torres Jr. ang kanyang kwento habang katabi pa mismo sa upuan ng eroplano si Pope Francis, kung saan inihayag niya mismo ang kanyang pagkatuwa na makasamang naturang Santo Papa at sinabi pang doon niya naramdaman at nasaksihan ang natatanging ugali nito. Kwento niya ay dahil dati siyang parte ng media na ngayon naglilingkod na sa pamahalaan, aniyay ipinakita pa niya sa Santo Papa ang mga kuhang litrato habang nasa Pilipinas na siya naman itong lubos na ikinatuwa.
Binigyan lamang raw siya ng 5 minuto para makausap ang naturang leader ng simbahang Katolika. Ngunit sa usapan nila noong 2015, habang nasa aeroplano, aniyay, tumagal ito ng higit pa. Narito pakinggan natin na tinig ni Undersecretary Jose Torres Jr. ng Presidential Task Force on Media Security. Napakaganda po, napaka-human po ng Santo Papa. Actually, nung pabalik na ng Roma, ang pinayagan kaming makipag-usap isa-isa sa Santo Papa, yung mga Pilipino, kasi natuwa yung Santo Papa sa pagbisita niya dito sa Pilipinas. So pinagbigyan ng mga Filipino journalists, yung 14 kami, kasama yung mga cameraman, photographers, na makipagkwentuhan sa Santo Papa isa-isa. So may translator naman. So nakakatuwa. Samantala, dahil sa kakabang tagpo kasamang Santo Papa, ipinaliwanag niyang ito'y nagdulot umano sa kanya ng inspirasyon at pagkamangha sa katangian ni Pope Francis, kung saan ibinahagi pa niya sa atin na hinahanga nito ng kababaan loob ng Santo Papa kahit pa na siya ang isa sa mga prominente at pinaka-ma-influential leader hindi lamang sa Roma bagkus maging sa 1 bilyong Katoliko mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ani pa niya, sana matularan niya ito sapagkat pangarap din umano ng naturang Undersecretary na maging mapagkumbaba sa kabila ng mga posisyong kinauupuan at ipinagkakatiwala sa kanya. Narito muli si Undersecretary Jose Torres Jr. ng Presidential Task Force on Media Security. Isang magandang halimbawa na pinakita ni Pope Francis yung humility. Mapagkumbaba siya at napaka-honest niya sa isang napakataas na opisyal, hindi lamang ng isang bansa, kundi ng buong mundo. Ang dami, 1 bilyon mahigit yung mga Katoliko na sumusunod sa kanya. Napakalaki ng bureaucracy na pinapatakbo niya mula sa mga kardinal, obispo, mga pari hanggang sa libliban ng mga lugar. Pero nanatili siya napaka-humble, nanatili siya napaka-simple na tao. Samantala, kaugnay rito, ang namayapang Santo Papa ay nakatakda ng ilibing ngayong araw, mamaya alas 4 ng hapon sa Basilica de Santa Maria Maggiore sa Roma, bansang Italy. Live mula dito sa lungsod ng Quezon, Bombo Gran Hilario nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nagbabala si Professor Renato De Castro sa mga lokal na pamahalaan na huwag magpagamit sa grand plan ng China na manghimasok sa bansa gamit ang mga sister city program nito. Ayon kay Professor De Castro sa panayam ng Bombo Radio, malinaw na isa itong trap para magkaroon ng akses sa ating mga syudad at bayan kapalit ng maliit na pangakong tulong. Inihalimbawa pa ho ng naturang propesor ang pakikipagkasundo ng naturang bansa sa ating mga kababayan. Diyan naman ho sa bahagi ng Palawan, ngunit kalaunan nga ay inipit naman ang ating mga kababayan at pinagbintangan pang mga espiya. Malinaw umano na plano ito ng China para makaganti sa ating bansa. Makaraang mahuli sa ating lugar ang mga espiya ng Beijing na kargado pa ng mga pasilidad para panghimasukan ang ating national security. Kaugnay niyan, narito ang paliwanag ni Professor Renato Cruz de Castro. Ang pinyata na yung mga nahuli naman natin talagang smoking gun evidences. No, yung mga IMSI machine, yung mga photographs pa sila, tapos yung mga meron pala silang GPS tracker, no, nahuli. Pero recently, di ba, parang gumante ang China, nag-apply ang China ng tinatawag nating hostage diplomacy. Nag-aresto sila ng 3 Pilipino na beneficiaries ng sister city relationship ng Puerto Princesa at saka Hainan Island. So, kumbaga warning yan doon sa mga kababayan natin na actually binet na ng mga Chinese, tapos tuwan-tuwa sila, lahat all expenses paid, tapos gagawin sila mga hostages pagtingin sa China kasi gumaganti talaga yung China. Samantala, para nga kay Professor De Castro, hindi lamang sa atin ginagawa ng China ang ganitong mga hakbang, pati na ang umano'y pang-espiya, kaya dapat tayong mag-ingat. Hindi umano kapani-paniwala nagagastos ang higanteng bansa ng mga pasilidad kagaya ho ng mga drones, makikipag-sister city at magbuhos ng pera sa ilang tao at influencer
nang wala man lang hinahangad o hinihinging kapalit. Narito pa ang patuloy na paliwanag ni Professor Renato De Castro. Ang tawag dyan, ang ginagawa talaga sa atin ng China, yung tinatawag natin multi-domain intelligence operation. Yung mga nakukuha natin, no, yung mga nakuhuling mga spiya, ayan ang tinatawag natin sa intelligence parlance, human intelligence. No? Talagang nagagather sila. Tapos ang ginagawa nila, no, yung mga materialis na nakukuha natin sa kanila, mga signal intelligence. Yang drone, ibang pala niya, talagang underwater drone yan, na talagang ang purpose talaga niyan, sabi nga ni Admiral Roy Trinidad, minamap yung underwater terrain natin, yung of course yung temperature, yung depth, no, para talaga sa submarine warfare. Yan ang bahagi ng pahayag at paliwanag ni Professor Renato Cruz De Castro sa panayam ng Bombo Radyo. Sa iba pang mga development, mga kabombo Caster Nation, cyber defense ang naging tampok naman ng ikalimang araw ng Balikatan Exercises 2025 ng mga sundalong Pilipino at ng mga Amerikano. Ito hong araw, mga kabombo, na layong palakasin ang depensa laban sa mga banta sa digital platform o tinatawag na digital na larangan. Idinaos po ang cyber defense exercises o ito ho'y tinatawag sa maiksing CIDEX sa 4 na lugar ng sabay-sabay. Isa ho ay dyan sa may Campo Aguinaldo, sa Western Command, dyan sa may bahagi ng Palawan, ang Clark Air Base sa may Subic at sa may Zambales. Kabilang ho sa mga nanonood ng aktibidad ang mga kinatawan mula po sa may Colombia, Canada, Japan, United States Indo-Pacific Command at ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines o AFP Cyber Command Group. Ayon sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ang CIDEX ay bahagi po ng pagsasanay para sa mas pinatibay na cyber interoperability at mas matatag na pagtugon sa cyber attacks. Bahagi ito ng pagsasanay sa modernong larangan ng digmaan kung saan mahalaga umano na protektado ang mga komunikasyon at mga impormasyong pangmilitar. Pahayag pa ng Armed Forces of the Philippines, ang ganitong klase ng pagsasanay ay patunay ng lumalalim na ugnayang pandepensa at ng kahandaan ng magkatuwang na puwersa sa mga bagong hamon ngayon pong panahon. Sa linggo, mga kabombo, sisimulan naman ang Integrated Air and Missile Defense Drill. Gaganapin na po ito bukas sa may bahagi ng San Antonio, Zambales. Tampok ko dito yung mga advanced na air defense system ng Estados Unidos, gaya ho ng Stinger missile at ng Marine Air Defense Integrated System. Sa pagbubukas ng balikatan nito hong araw ng Lunes, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na ang lumalawak na partisipasyon ng mga kaalyadong bansa tulad po ng Australia, Canada, France, Japan at ang United Kingdom ay nagpapakita ng kahalagahan ng balikatan exercises sa pagpapatatag ng seguridad dito ho sa Asia-Pacific region. Kasunod pa rin ang pagbisita nitong si US Defense Secretary Pete Hegseth na nag-anunsyo ng mga hakbang upang palakasin ang kooperasyong militar at ng cybersecurity sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Mahigit sa 14,000 mga sundalo o 14,000 sundalo mula po sa iba't ibang mga puwersa ang kalahok sa balikatan exercises ngayong taon. Samantala, nagpahayag ang Lockheed Martin ng interes sa mag-supply ho ng F-16 fighter jets sa Armed Forces of the Philippines. Maalalang kamakailan ay inaprubahan ng US State Department ang pagbibenta nga ng nasa 20 F-16 Block 70 aircraft sa Pilipinas bilang bahagi ng modernization effort ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Ayon sa Lockheed Martin, napatunayan ng mga F-16 fighter jets ang epektibong performance sa iba't ibang mga bansa kung saan sa kasalukuyan ay may nasa 3,100 F-16 aircraft na ginagamit ng nasa 28 mga bansa sa buong mundo. Naging bahagi na rin ito ng COPE Thunder Joint Exercise sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos at naipakita umano ng mga ito ang kapabilidad at maayos na interoperability sa Philippine Air Force. Pagtitiyak naman ng US-based defense at aerospace manufacturer, akma ang kapabilidad ng mga naturang fighter jets para sa Air Force ng bawat bansa dito sa Asia-Pacific region tulad ho ng Pilipinas. Ipinunto rin ng naturang grupo ng teknolohiya at kapabilidad na taglay ho ng F-16 ay akmang-akma sa kasalukuyang air asset na mayroon ng Philippine Air Force tulad ng mga ginagamit nitong FA-50 fighter jets kung saan
May pagkakapareho mang ito sa ginagamit na equipment, driving affordability at pilot readiness. Sa kasalukuyan ay mayroon na ring kapabilidad ang Philippine Air Force para sa local maintenance sa mga naturang fighter jets. Meron na ho tayong 19 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga development mga kabombo, nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito hong Republic Act number 12174. Ito ho'y kilala rin sa tawag na Chemical Weapon Prohibition Act na nagbabawal po ng paggawa, pag-imbak at paggamit ng mga chemical weapon dito ho sa Pilipinas. Alinsunod po ito dun sa tinatawag na Chemical Weapon Convention na nilagdaan ng Pilipinas noong 1993. Sa ilalim po ng bagong batas mga kabombo, itinalaga ang Anti-Terrorism Council bilang pangunahing tagapagpatupad. Meron pong kapangyarihan na mag-inspection, mag-regulate ng mga chemical na pumapasok sa Pilipinas at makipag-ugnayan sa international body katulad po ng United Nations. Ipinagbabawal sa naturang batas ang paggamit ng chemical weapon sa anumang armadong tunggalian o armadong digmaan. Kabilang po ang riot control agents at ang Armed Forces of the Philippines, ang sinampung naatasan na sumira nitong mga nakukumpiskang mga chemical na may kaugnayan po sa nuclear, habang ang Bureau of Fire Protection ang sasalo naman sa epekto ng mga ito. Sakop po ng naturang batas mga kabombo, hindi lamang po ang mga nasa Pilipinas kundi pati na ang mga Pilipino sa ibang mga bansa at mga sasakyang nakarehistro sa Pilipinas. Mahigpit din pong pinagbabawal yung pagtatapon ng mga chemical sa lupa o kung hindi man sa ating mga katubigan. Sino man pong lalabag dito ay mahaharap po sa mabibigat na parusa katulad po ng mga sumusunod. Una, maaari po silang maharap sa habang buhay na pagkakakulong at multa na 2 million pesos hanggang 5 million pesos para sa mga gagamit o kung hindi man, yung pong mga mag-iimbak ng mga chemical weapon. Pangalawa, pwede rin pong maharap sa habang buhay na pagkakakulong at multa na 500,000 hanggang 1 million pesos para naman po ito sa mga nagpupundo ng mga pinagbabawal na aktibidad. May kaugnayan pa rin po yan sa chemical at nuclear weapon. Pangatlo, 12 hanggang 20 taon na pagkakakulong sa mga paggamit po ng mga chemical na nasa maling layunin. At ang sunod po dito, 6 na buwan hanggang 6 na taon na pagkakulong para naman po sa hindi pag-ulat sa task force. Sa iba pa, pwede pong maharap sa 6 hanggang 12 taon na pagkakulong kung ito ho'y yung pagbibigay ng maling impormasyon. Kaugnay pa rin po ito sa paggamit ng nuclear at chemical weapon. Magkakabisa naman ang batas mga kabombo, Caster Nation, 15 araw matapos ba ilathala sa pahayagan na may malawak ang sirkulasyon dito ho sa Pilipinas. Sa iba pa mga balita mga kabombot Caster Nation, naibalik na ng Pilipinas ang 3 Pilipino na nabigyan ho ng pardon sa bansang Myanmar matapos nga na masangkot sa iligal na pagpasok sa naturang bansa. Ayon sa Embahada ng Pilipinas, ang naturang mga Pilipino ay nabigyan ng pardon for humanitarian reason. Sinasabing ang mga ito ay biktima lamang ng human trafficking at inalok ng trabaho sa naturang lugar. Ang pagawad ng pardon ay kasunod na rin ng apela ni Department of Foreign Affairs Undersecretary for Migration Affairs Eduardo De Vega at mga opisyal ho ng Embahada ng Pilipinas. Naisagawa naman ang repatriation effort sa 3 Pilipino sa tulong ng Philippine Embassy sa Bangkok. Nabatid na maghigpit na pinapatupad ho ng Myanmar ang kanilang batas laban ho sa illegal entry, improper visa at iba pang mga usapin. Oras natin meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga usapin, ngayong pong araw, tiniyak po ng National Food Authority na maganda yun pong mga kalidad ng mga bigas na nakatakdang ilabas at nakatakdang ibenta sa publiko hanggang sa 20 pesos kada kilo yung presyohan. Kasunod po ng naging anunsyo ng pamahalaan kasi na magbenta ho ito ng 20 pesos kada kilo na bigas sa Visayas, ay binatikos ho kaagad ni Vice President Sara Duterte at sinabing posibleng para sa hayop yung mga ibebenta mga bigas. Pero ayon naman kay National Food Authority Administrator Larry Lacson, yung mga ibebentang bigas ay may magandang quality o magandang kalidad at sumasailalim sa buwan ng pagsusuri upang masiguro na sumusunod ito dun sa tinatawag na consumption standards. Hinding-hindian niya maglalabas ang National Food Authority itong mga substandard na bigas o hindi na maaring kainin ng mga consumer na bigas. Bagamat hindi man anya mapapantayan ang kalidad ng mga imported na bigas o yan po mga inaangkat po natin mga bigas,
ang mga ilalabas na bigas ay pawang mga 25% broken. Ito ho'y katumbas ng well-milled rice, mga kabombo. Kung may mga naninilaw man na mga bigasaan niya, agad daw itong aalisin at hindi na ibebenta sa merkado o sa mga consumer. Sa kasalukuyan, meron pong 7.56 million na sako ng bigas bilang buffer stock ng National Food Authority. Ito naman po'y katumbas ang 10 araw na supply para sa buong Pilipinas. Samantala, kuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ito hong European Union observers sa bansa kasama na susuriin. Ito hong mga usapin sa foreign interference para ho sa eleksyon ngayong darating na Mayo. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo Isa Cotonero. Kasama sa mga tututukan ng European Union Election Observation Mission Team ang anumang posibleng pakikialam ng dayuhan o foreign interference sa nakatakdang halalan sa Mayo 12 sa bansa. Binigyan diin ni Deputy Chief Observer Manuel Sanchez de Negues na ang foreign interference ay hindi lamang banta sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa. Anya, tumitindi ang mga kaso ng panghihimasok ng dayuhan sa mga eleksyon sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang na ang nakaraang eleksyon na European Parliament noong 2024. Inamin niya na totoo na sa paglipas ng panahon, dumarami ang mga kaso ng foreign interference sa halalan. Hindi lang dito kundi maging sa rehiyon at sa ibang bansa. Ayon pa kay Negues, bahagi ng kanilang monitoring team ang ilang mga analyst na may specialization sa naturang methodology, kabilang ang pagtukoy sa operasyon ng farm trolls at dayuhang panghihimasok. As the chief observer mentioned earlier, there is a dedicated social media monitoring unit, and of course, those kind of issues will be closely monitored if they exist, of course. And of course, it's true that from over the years there will be more and more interference in foreign interference in elections, not only here but not only in the area, but also in the European Parliament elections, of course, in 2024, and in other countries in the world, as you know. Samantala, ayon kay Chief Observer Marta Temido, binabantayan din ng kanilang grupo ang karapatang bumoto at tumakbo sa eleksyon, kalayaan sa pagpapahayag at impormasyon, kalayaang makakilos at makapagsama-sama, pagkakapantay-pantay ng mga kandidato, karapatan na maghain ng legal na reklamo at karapatan ng mga botante na bumoto ng malaya sa anumang pananakot o intimidasyon. I already said that we have a social monitoring audit in our core team. It's made up of several analysts, 8 I think, and they are covering with particular specific methodologies all those situations, namely farm trolls, foreign interference, and our reports will address those concerns because they are they are becoming more common concerns nowadays. Kasalukuyang nasa bansa natin ang European Union Election Observation Mission para obserbahan ang nalalapit na 2025 national at local elections. Mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Isa Cotonero para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Oras natin 28 minutes na mga kabumbo, makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, malalaking balita, umahalapela muli ang legal team ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga Pilipino na respetuhin ang mga judge at ang judicial process sa International Criminal Court. Sa isang pahayag doon po sa may The Hague sa Netherlands, sinabi ho ng abogado ng dating Pangulo na si Nicholas Kaufman na dapat na huy irespeto ang nagpapatuloy na judicial process para sa kasong crimes against humanity ng dating Pangulo na kasalukuyan pong nakapiit o nakadetene doon po sa may The Hague. Ginawa ng batikang abogado ang naturang apela kasabay po ng umano'y pagkakatanggap ng mga judge ng International Criminal Court nitong mga negatibong komento. Kasama rito ang mga komentong galing mismo sa mga supporter ng dating Pangulo. Una pong lumabas ang ulat na maging ang mga social media page nitong si International Criminal Court Judge William Mutok ay nakatanggap din ng mga negatibong komento na umano'y galing pa sa mga supporter ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte mula pa noong confirmation hearing noong Marso. Kumalat din ang ilang mga peking impormasyon hinggil po sa naturang judge online. Ayon naman kay Attorney Kaufman, maging si dating Pangulong Duterte ay umaapela na rin sa kanyang mga taga-suporta na maging kalmado at magpigil sa sarili
at dapat walang pakikialam sa mga gumugulong na judicial process dun po sa may International Criminal Court. Kasabay nito ay dapat din anyang respetuhin o irespeto ang karapatan ng dating Pangulo para sa patas na paglilitis na bahagi rin ng judicial process na gumugulong dun po sa may International Criminal Court. Sa iba pa mga balita sa oras na ito, pinatitiyak naman ang pamunuan ng Department of the Interior Local Government sa mga lokal na pamahalaan na bukas ang kani-kanilang mga daycare center at sa mismong araw huyan ng halalan ngayong taon. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Interior and Local Government Undersecretary Marlo Iringan, kailangang mabigyan ng atensyon ang mga magulang na may mga maliliit na anak. Sa ganitong paraan, mabibigyan sila ng pagkakataon rin na makaboto ng walang magiging abala. Gitri ng ahensya na mahalaga na manatiling bukas din at may operasyon ang lahat ng mga health center upang matugunan ang mga medical incident na posibleng mangyari. Karamihan kasi sa mga botante ay magtutungo nga sa mga polling precinct para bumoto sa kabilayan ng mainit na panahon. Ipinag-utos na rin ni DILG Secretary John Vic Remulla sa mga lokal na pamahalaan na bumuo ng Local Government Transition Team na siyang hawak naman sa inventory ng mga ari-arian, record at usapin sa pananalapi. Meron na lamang tayong 29 minutes bago po sumapit magkakabombo ang alauna ng hapon. Mahigit 2 linggo bago ang nakatakda ng May 12 elections, inihanda na ng pamahalaan itong mga alternative polling centers sa may Negros Occidental na magagamit sa mga botanteng apektado sa tuloy-tuloy na aktibidad nitong Bulkang Kanlaon. Batay sa datos ng pamahalaan mga kaumbo, aabot po sa mahigit 12,400 na botante. Yun pong kailangan gumamit nitong mga alternatibo o alternative polling precinct pagsapit po ng Mayo 12, ang mismong araw po ng halalan. Ayon naman sa Local Commission on Elections Office ng Negros Occidental, hindi ho gagamitin bilang polling center yaong mga eskwelahan o mga silid-aralan na kasalukuyang ginagamit bilang mga evacuation center. Dahil po rito, kailangan na magtayuan yan ng mga alternatibong presinto malapit po doon sa mga evacuation center na kasalukuyan pong ginagamit. Ayon pa sa Commission on Elections, hindi ho magsasagawa ng special elections para sa naturang lugar dahil maantala lamang daw yung pong pagbibilang ng mga boto kung sakasakali magkaroon ng special elections. Una na rin sinabi ng Office of Civil Defense na hindi papayagan yaong mga evacuees na bumalik pa sa polling precinct kung saan sila dating bumuboto bago pa yung mga serye ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Kung itataas naman sa alert level number 4, yun pong alerto sa naturang bulkan, inasang hanggang sa 80,000 o 80,000 na mga botante mula po sa may Bago City, La Carlota, La Castellana, maging sa bahagi po ng Murcia, Pontevedra at San Carlos, yung kinakailangan pong bumuto sa mga alternatibong polling precinct. Dito ho ay kakalanganin ng hanggang sa 20 o 22 na mga alternative polling precinct para ho sa kanilang pagboto. Samantala, muling binatikos ni Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ang nakalipas na administrasyon dahil sa umunoy malaking utang na iniwan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa post ng dating Senate President, pinunan niya ang sinasabi umano ng mga supporter at mga tagahanga ng dating Pangulo na marami siyang nagawa bilang dating Pangulo ng bansa. Bagaman sinang-ayunan ito ni Enrile, sinabi niyang marami ring proyekto ng nakalipas na administrasyon ang hindi natapos at hindi pa rin matatapos hanggang sa ngayon. Ayon pa kay Enrile, hindi galing sa buwis ng mga mamamayan ang ginamit na pera dito kundi galing sa utang. Batay umano sa kanyang pagkakaalam, karamihan sa mga inutang ng dating Pangulo ay mula pa sa bansang China. Ngitang dating senador, ang dating Pangulo ang umutang at gumastos habang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman ang nagiging tagapagbayad nito. Sa katunayan aniya, si dating Pangulong Duterte ang may pinakamalaking inutang kumpara sa iba pang mga naging Pangulo ng ating bansa. Pero nga, sa mata at paniniwalaan yan ng kanyang mga taga-suporta at admirer, ay si dating Pangulong Duterte ang pinakasikat at pinakapopular na naging presidente ng Pilipinas. Sa iba pang mga development, ibinasura naman ng Court of Appeals ang apela ni Cagayan Governor Manuel Mamba na i-dismiss ang reklamong libel na inihain nitong si Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile laban sa kanya. Sa resolusyon na may petsang Abril 21, sinabuho ng Court of Appeals o ng Appellate Court
na nabigo ang mga petitioner na sina Governor Mamba at Rogelio Sending Jr. na maglatag ng bagong mga argumento para baliktarin ang desisyon ng Korte noon pong Disyembre 6 ng taong 2024, nakalipas na taon. Dito, pinagtibay ho ng Korte ang resolusyon ng Makati Regional Trial Court Branch 137 na nagbasura sa apelan ni Governor Mamba para ibasura ang naturang kaso. Ayon sa Appellate Court o sa Court of Appeals, yung mga argumentong idinulog ay pawang rehash lamang o inulit ang mga isyong naresolba na sa kanilang resolusyon. Kaugnay ho nito, base sa patakaran, dapat na ibasura ang isang motion for reconsideration na wala namang anuman ng mga bago o yung tinatawag na novel issues na dapat ay idulog sana. Maalala po mga kaubo na nag-ugat ang reklamo matapos na akusahan sina Governor Mamba ng umano'y malisyosong akusasyon laban kay Enrile. Yan po ay noong 2020. Samantala, kasalukuyang iniimbestigahan ng Department of Transportation ang hindi pagpapasakay ng isang airline company sa isang pasahero dahil sa punit na kanyang punit na pasaporte. Ang investigasyon ay kasunod ng isang social media post ng isang pasahero ng kanyang ama ay hindi pinasakay sa kanyang flight papunta sa Bali, Indonesia noong Abril 15 matapos makita ng airline personnel ang maliit na punit sa kanyang passport. Ayon sa Department of Foreign Affairs at sa ilalim ng Philippine Passport Act, ang isang pasaporte ay kinukonsiderang damaged travel document kung ang pisikal na kondisyon nito ay naapektuhan. Kasama ng departamento na mag-iimbestiga ang Civil Aeronautic Board. Ayon nga kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon, pinatawag na nila ang naturang airline company pati na rin ang international carrier para ma-verify ang totoong kondisyon ng naturang pasaporte. Titingnan din nila ang mga CCTV footage at ito hong actual na personal accounts sa mismong paliparan. Kaugnay nito, patuloy ho ang pagpapaalala ng Department of Foreign Affairs kasama ang Department of Transportation na ingatan ang mga pasaporte. At kung may sira katulad ng nawawalang pahina, nasira na cover o nabasa, ang mga passport holder ay kailangan na mapapalitan sa Department of Foreign Affairs bago mag-book ng biyahe paalis ng bansa. Oras natin, meron na lamang po tayong 24 minutes o 23 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ho ng hapon. Sa iba pang mga development, ipinag-utos na ng kataas-taasang hukuman o itong Korte Suprema na gawin pong electronic. Yun pong pagsasampa o pagkahain po ng mga kaso na annulment at yung pong pag-nullify ng mga kasal. Sa isinapublikong pahayag at abiso ng Supreme Court ngayon pong kahapon mga kabombo, dapat na raw hong isumite at ihain ang mga ganitong uri ho ng kaso gamit itong tinatawag na electronic filing o electronic system filing. Base kasi sa resolusyon kamakailan ng Supreme Court Handbank, sa pinalawak na Rule 13-A ng Rules of Civil Procedure, minaman na rito na ipatupad ang electronic filing ng mga kasong particular sa pagpapawalang bisa ng mga kasal. Maging ang service of pleadings, ang paghahain po ng mga motion at iba pang mga dokumento, mga papeles na may kaugnayan sa civil cases ng first at second level courts ay dapat ding maging electronic na rin. Maalala na bago po ipatupad ang pagbabagong ito ay hindi pasaklaw ng Rule No. 13-A in whom special proceedings gaya ho ng annulment at ang pag-nullify ng mga marriage cases, kung saan mismong ang Office of the Court Administrator ang nagrekomenda na isama ang ganitong mga kaso sapagkat anilay pareho naman ang procedures sa civil action sa mga ito. Ayon naman po sa Office of the Spokesperson ng Korte Suprema, ang inisyatibong ito ay bahagi daw ng kanilang mga hakbang sa ilalim po ng tinatawag na Strategic Plan for Judicial Innovation para huyan sa 2022 hanggang 2027. Bombo International News. Hindi naman bababa sa 20 individual ang naitalang sugatan matapos na tumama ang magnitude 6.3 na lindol malapit sa baybayin ng Ecuador. Ayon sa European Seismological Center, kabilang sa mga napinsala ay ilang gusali dahil yan sa para magpatupad ng temporaryong pagsasara ng mga ito, kabilang na ito namang mga oil infrastructure sa lugar.
Ang naturang lindol ay tinatayang may lalim na aabot sa 23 km habang pinag-aaralan ang paglalabas naman ng tsunami warning sa lugar matapos ang pagtama ng naturang lindol. Matapos ang naturang pagyanig ay aabot naman sa 135 na pamilya ang naitalang apektado nito. Ilan nga sa mga pampubliko at pribadong gusali ang nagkaroon ng damage at ilang lugar ay nawala naman ng supply ng kuryente. Samantala, kaugnay nito, kaagad na nagpadala ng tulong sa mga naapektuhang individual at pamilya ang presidente ng naturang bansa na si Daniel Noboa. Kabilang narito ang mga shelter, mga humanitarian aid kits para sa kanilang mga mamamayang apektado. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo Caster Nation, hindi po napigilan nitong 2024 NBA champion at siya pong defending champion ng Boston Celtics. Itong comeback ng Orlando Magic sa Game 3 ng kanilang tapatan. Ikatlong tapatan po ng naturang dalawang team. Sa unang half, hawak po ng Boston Celtics ang 14-point lead laban po sa Magic. Pero bumawi po ang Magic sa third quarter at binura ang 10 puntos na lead habang ipinoste ang 3-point lead after po ng third quarter o ikatlong quarter. Pinilit naman ng Boston na bumawi sa ikaapat na quarter, ngunit tanging 1 puntos lamang ang kanila pong nagawang burahin sa tulong na rin ng clutch offense at defense ng Orlando Magic. Sa naging panalo ho ng Orlando Magic, mga kabombo, nanguna po dito ang Bagito. 4 na taon nang naglalaro sa NBA, itong si Paolo Banchero. Siya po ay kumamada ng 29 points, 6 na rebound at kasama ho dito ang 3 steal. Ang kanyang kasama naman na si Franz Wagner ay kumamada ng 32 points, 7 rebound at 8 assists sa kabuuan po ng 42 minutes na kanyang paglaro. Ang third man dito ho sa panalo ng Magic ay itong si Wendell Carter Jr. Siya po ay gumawa ng double-double sa panalo po ng Magic at kumamada ng 10 puntos at 12 mga rebound. Sa Boston, mga kabombo, sa panig ng Boston Celtics, ang tanging gumawa ng 30 point dito ay itong si Jason Tatum. Siya po ay kumamada ng 36 points at 9 na rebound. Habang ang nagsilbing 2024 NBA Finals MVP na si Jaylen Brown ay nalimitahan lamang sa 19 points at 6 na rebound. Ang guard na si Derrick White ay nalimitahan lamang po sa 16 o 16 na puntos sa kabuuan po ng 38 minutes na kanyang paglalaro. Sa ngayon mga kabombo, matapos po ang 3 game dito po sa 7-game series sa pagitan po ng Boston Celtics at ng Orlando Magic, hawak pa rin ng Boston ng lead. Yan po ay sa pamagitan ng 2-1. Yung pang-apat na game o game number 4, gaganapin po yan sa home court ng Orlando Magic. Habang ang ikalimang game, ang first na 5th game ay babalik na po doon sa home court ng Boston Celtics. Meron na lamang ho tayong 20 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon mga kabombo. Tiniyak ng pamalang panlalawigan ho ng La Union yung pong ibibigay na tulong para ho sa mga biktima sa naganap na aksidente sa naturang probinsya kung saan po isang bus na may lulan na maraming mga katao yun pong nasangkot ho dito. At karamihan po sa mga biktima ay mga residente sa Ilocos Region, lalo po doon sa may bahagi ng La Union. Ang mga ito ay nagpapagaling pa sa mga ospital sa lalawigan matapos ho ang naturang insidente. Batay ho doon sa inilabas na report ng pulisya sa Ilocos Region, nawalan daw ho ng kontrol ang driver ng bus patungong San Fernando City, doon po sa may La Union, mula sa may Baguio City at bumangga sa pundasyon ng Welcome Rotonda sa Nagilian Road. Yan po ay kagabi. 41 katao, 41 na katao, kabilang po ang driver at maging yung konduktor ng bus ang nasugatan. Nakalabas naman ang mga pasahero sa mga bintana at inabot ng mga rescuer ang 2 oras upang makalabas ang naipit na driver at conductor. Ilang biktima rin ang napanatili doon po sa ospital habang yung iba dinala po sa may Baguio City. Nangako naman ang pamalang panlalawigan ng tulong para ho sa lamat ng mga biktima sa naturang aksidente. Meron na lamang ho tayong 17 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna po ng hapon. Dako tayo sa ating mga provincial report mula po sa ating mga provincial station
Unahin natin dyan sa may Visayas area. Kasabay po mga kabombo ng libing ni Pope Francis mamayang alas 4 ho ng hapon ay update po tayo sa ilan pang mga haganapan sa mga probinsya kung saan sa bahagi ng Cebu nagdaos ho ng Requiem Mass para ho kay Pope Francis naman ang Archdiocese of Cebu. May update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Nagdaos ng Requiem Mass ang Cebu Archdiocesan Cathedral kahapon, araw ng Biyernes, Abril 25, bilang pagluluksa sa pagkamatay ni Pope Francis. Ang banal na misa ay pinangunahan ni Most Reverend Cebu Archbishop Jose S. Palmadidi kasama ang kanyang mga kasamahan sa katedral katulad ng mga pastor, mga bisitang monsinyor at iba pang kaparian. Sa kanyang homily, ibinahagi ng arsobispo ang kahalagahan ng buhay ng yumaong Santo Papa na nagbigay ng pag-asa sa buhay hindi lamang sa mga Katoliko kundi sa sino mang taong anuman ang relihiyon, kasarian at nasyonalidad. Ipinaluwanag niya na naisip ni Pope Francis ang paralalang sinipi niya mula kang Saint Francis of Assisi na tulad ni Jesus sa kabila ng mga batikos ay patuloy na gumagawa ng mabubuting gawa para sa kapakanan ng marami. Samantala, hinimok ng arsobispo ang mga mananampalataya na ipagdiwang ang pagkakaisa sa pananampalataya, magpasalamat sa mga regalo sa buhay at manalangin para sa walang hanggang kapahingahan ni Pope Francis. Ang Requiem Mass ay isang misa para sa mga patay para sa mga Katoliko mula sa simbahan upang gabayan ang kaluluwa tungo sa buhay na walang hanggan. In many ways, if there is one Pope that we can also say, true to the spirit of his namesake, Saint Francis, the man of peace, that we should be peacemakers. And we know that. If there is one who opens his heart and his arm to all peoples of various religions, of various sects, of various orientation, he was criticized, but we know he has an open heart and now we understand better. It's like Jesus whose heart is open to all and we appreciate that. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang grupong Ibon Foundation naman tinawag na gimmick lamang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan daw hong pagbebenta ng 20 pesos kada kilo o 20 pesos per kilo na bigas upang mataas daw o mapataas yun pong kanyang approval rating. May update naman po dyan ang Bombo Radio Iloilo. Tinawag ng Ibon Foundation isang non-profit research, education at information development institution na isang gimmick lamang ang pagbebenta ng Department of Agriculture ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo sa Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Jose Enrique Africa, Executive Director ng Ibon Foundation, sinabi itong layunin lamang ng inisyatibong ito na palabasin na natupad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pangako noong 2022 elections na pababain sa 20 pesos ang presyo ng bigas. Ayon kay Africa, ginawa ito ng administrasyon upang subukang itaas muli ang trust at performance ratings ng Pangulo na bumaba batay sa pinakahuling survey ng Pulse Acer Research. Sa nasabing survey, bumaba sa 17% ang approval ratings ni Marcos. Mula 42% noong Pebrero ay naging 25% na lamang ito nitong Marso. Ang pilot launch ng pagbebenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa Visayas ay isinagawa matapos ang isang closed-door meeting ni Marcos kasama ang 12 gobernador mula sa Visayas na ginanap sa Cebu Provincial Capital. Dagdag pa ni Africa, hindi rin malinaw kung ilang Pilipino ang makikinabang sa murang bigas at walang inilatag na data ang administrasyon ukol dito. Anya sa kasalukuyan, ayon sa data ng National Food Authority, mayroon lamang itong 358,000 pesos metriko toneladang rice stocks. Sapat lamang para sa mahigit 9 na araw na mas mababa pa sa kalahati ng target na 15 araw na National Rice Buffer Stock. Well, kailangan sa amin ng ordinaryong Pilipino na mapamuri yung presyo ng pagkain, dagdag ng bigas. Pero diniloko tayo. Pinag-aralan naman namin yung mga statements nila, mag-interest release. Ang kapansin-pansin doon,
Ang sinasabi lang ay magbebenta ng 20 pesos. Hindi naman sinabi kung ilan na makikinabang dyan. Pinapatupad nila yun para kung wari may ginagawa. Pero sa milyon-milyon Pilipino na kailangan ng tulong, gimmick lang ito para kung wari napapatupad yung pangako. Pero sa ito lang, siguro may kakarampot na makikinabang. Mabuti naman na gusto sila yung makachamba sa 20 pesos na yan. Si Jose Enrique Africa, Executive Director ng Ibon Foundation. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Mula sa bahagi ng Visayas, dako tayo sa may Southern Luzon area, magkakabombo ang State Weather Agency sa bayan ho o sa probinsya ng Camarines Sur. Nagbabala na patuloy na mararanasan ang mataas na heat index sa mga susunod pang mga araw. May update po dyan ng Bombo Radio Naga. Patuloy na nakakapagtala ang Agrometeorological Station ng State Weather Agency sa bayan ng Pili, Camarines Sur ng mataas na heat index sa mga nakalipas na araw. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Ian Neil Nunez, officer in charge ng CBS-UA Pili Agromet Station, sinabi nito na batay sa kanilang data, pumalo sa 44 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index na kanilang nairehista na nakalipas na mga araw. Ito ay nasa dangerous level na malubhang delikado para sa mga tao, lalo na sa may mga sakit at mga sanggola. Ayon kay Nunez, pabago-bago ang naitalang heat index sa lalawigan ng Camarines Sur, ngunit nananatiling mataas kung kaya naman peligroso pa rin sa mga residentes. Dagdag pa ng opisyal, ang kombinasyon ng air temperature o relative humidity ay nagre-resulta sa mas mataas sa temperatura na siya namang nararanasan ng mga tao sa kasalukuyan. Batay sa data ng State Weather Agency sa lalawigan ng Camarines Sur, mararanasan pa rin ang mataas na heat index sa mga susunod na araw kung kaya dapat nahanda ang publiko sa magiging epekto nito. Kaugnay nito, pinaalalahanan pa rin ng opisyal ang lahat sa posibilidad ng heat cramps and heat exhaustion at heat stroke na dala ng mainit na panahon. Siguraduhin umano na palaging uminom ng sapat na tubig at iwasan ang magbilad sa matinding sikat ng araw. Sa ngayon, tiniyak ni Nunez na patuloy na nakamonitor ang kanilang opisina upang makapagbigay ng tamang data at abiso sa publiko. Sa pagmomonitor po namin dito sa CBS-UA Pili Agromet Station po ay nananatili pong mataas ang ating heat index na itatala araw-araw po yan. Kasi yung heat index po ay hindi lang na ibabatay sa air temperature o yung temperatura ng hangin, kundi dagdagan po natin ito dahil sa relative humidity o alinsangan. Pag nag-combine po yung dalawa, yung init ng hangin sa alinsangan, ay nakakaramdam na po yung tao ng mas mataas na temperatura. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Naga, Bombo Angelica Basquinia nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga provincial report, magkakabombo, ang pamanampalalawigan po ng Isabela, sinimulan na rin ang distribusyon dito ho sa mga unang batch ng mga form at mga supplies. Gamitan po yan sa darating na halalan. May update dyan ng Bombo Radio Kawayan. Sinimulan na ng pamahalang panlalawigan ng Isabela sa pangunguna ng Provincial Treasurer's Office ang distribusyon ng unang batch ng forms at supplies na gagamitin sa darating na May 12 national and local elections. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Provincial Treasurer Maria Teresa Araneta Flores, sinabi niya na 274 na unaccountable forms and election supplies ang natanggap ng Provincial Government of Isabela na naka-address para sa 34 municipalities sa lalawigan. Gayunman ay 30 lamang ang nasa Provincial Treasurer dahil hindi nakasama ang para sa Dinapige, Palanan, Divilacan at Makunakon. Ang dahilan na exclusion ay dahil sa layo ng mga coastal municipalities, kaya hiniling nila sa COMELEC na idiretso na lamang ang delivery sa naturang mga munisipyo. Inaasahan naman ng Provincial Treasurer's Office ang pagdating ng second batch ng supplies kabilang ang official ballots mula sa COMELEC F2 Logistics sa buwan ng Mayo. Oras na matanggap na ng mga municipal treasurers sa mga non-accountable form, ballot at iba pang election supplies ay agad itong susuriin. Tiyaking tama ang bilang para sa bawat cluster precincts bago ito release ng electoral boards at gamitin para sa halalan. Mariin nilang paalala na siguruhing ligtas na makarating sa bawat munisipyo ang mga forms at supplies, lalo na kapag dumating na ang mga balota hanggang maaari
supply ay dapat ingatan, iwasang manakaw, masira o mabasa ang mga supply mula sa F2 Logistics. Ang responsibility at accountability sa pangangalaga ng mga supply ay nasa mandato na ng Municipal Treasurer at oras na malagdaan na ang acknowledgement receipt, subalit hinihikayat pa rin silang magbigay ng feedbacks at makipag-ugnayan sa corresponding election officers. Ito po, actually, non-accountable forms and supplies pa lang po ito dahil ito pa lang first batch. Ito, just like the A3, poster indicating precinct number, paper seal, certificate of votes, certificate of receipt of official ballots, envelope for rejected ballots, mga envelope for election returns, mga envelopes po, official receipt of election returns, tapos yung mga iba po mga forma, and then nandito na rin ho yung ballot secrecy folder, yung nakikita ko natin na tinatayo, and then thumbprint taker and BIR forms. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted bridge network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Dako naman tayo dyan sa may bahagi ng Northern Luzon. Ito ho, mahigit 130 mga baboy abay nilitsyon sa may bahagi ng Bugay, Cagayan. May detalye dyan ang Bombo Radyo Tugigaraw. Mahigit 130 na baboy ang sabay-sabay na lechon kasabay ng 3rd Agri-Fiesta ng bayan ng Bugay, Cagayan. Nilagyan ng mangrove crabs ang loob ng lechong baboy kaya tinawag itong makbuchoy o mangrove crab Bugay lechon. Ayon kay Mayor Licerio Seri Antiporda III ng Bugay, umaabot sa 650,000 ang halaga ng manilechon na baboy na binili sa 30 barangay na tinutulungan ng local government unit sa ilalim ng hog production program nito. Matapos ang lechon parade, ipinatikim ito sa mga dumalo sa festival. Tampok din sa festival ang kakanin at pinakbet kung saan nagkaroon ng pinakbet cooking contest. Binigyang din ni Antiporda na hindi lamang pasasalamat kasiyahan ng pakin ng aktibidad, bagkus target nito na palakasin ng sektor ng pag-asaka at pangingisda na siyang pangunahing pangkabuhayan ng mga mamamayan. Nagpapalechon tayo ng marami para itong mga kababayan ko matikman nila yung lechon na masarap. So maingganyo sila. This is my way of encouraging them na mag-alaga ng baboy sa mga backyards. At kung nauubos yung mga baboy natin sa African swine fever, nag-request tayo sa Department of Agriculture ng isang pig breeding center. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Tuwegaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ruby Awoy Ibay para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ikinabahala ng United Nations World Food Program ang pagkaubos ho ng mga pagkain sa Gaza. Ito ay dahil sa pagharang ng Israel sa mga humanitarian aid na pumapasok sa naturang lugar. Nitong Biyernes lamang ng huling batch na mga pagkain ang kanilang na-deliver sa kusina ng Gaza at ito ay mauubos na raw ilang araw lamang. At noong Marso 2 nang simulan ng Israel ang pagharanga sa mga humanitarian aid kung ilang milyong mga pagkain at gamot ang hindi nakarating sa Gaza. Magunitang nanindigan ng Israel na magpapatuloy ang kanilang pag-atake hanggang hindi pakawalan ng mga Hamas itong mga bihag na kanilang hawak. Bombo Sports News. Dating sports news para sa mga NBA fans, magkakawang bumawi din po ng panalo ang Milwaukee Bucks laban sa Indiana Pacers at ipinoste ang 16-point win sa game number 3. Yan po sa score na 117-101. Pinangunahan po nitong si two-time NBA MVP, Giannis Antetokounmpo ang Bucks at gumawa ng 37 points, 12 rebounds at 6 na assist. Nagbuhos din ng 37 points ang guard na si Gary Trent Jr. habang nalimitahan lamang sa 7 puntos ang All-Star na si Damian Lillard. Sa panig ng Pacers, magkakamumbo, nasayang po itong 28 points. Itong si Pascal Siakam kasama na ang 14 points, 10 rebounds at 7 assists mula sa All-Star na si Tyrese Haliburton. Habang ang kanilang reserve guard na si Aaron Nesmith ay meron pong 18 points at 7 rebound.
Ang Pacers ang may hawak pa rin po sa lead mga kabombo na 2 wins at isa pa lang ang panalo ng Milwaukee Bucks. Samantala, kapapasok lamang po mga kabombo na balita, natalo ho ngayon ang Los Angeles Lakers sa Minnesota Timberwolves mga kabombo at hawak na po ng Minnesota itong 2-1 lead laban sa batikan na Los Angeles Lakers kasama si LeBron James. Mga kabombo ka Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating mga fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. After po ng Bombo Network News, subaybayan po ang ating mga provincial station mga kabombo. Pwede po ninyong balikan ang kanilang mga program. Hindi po ninyo napanood, napakinggan or namonitor sa mga nakalipas pong mga oras o mga araw. Sa bahagi ho ng Mindanao area, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station po dyan at mga Bombo Radio at mga Star FM station. Tulad po ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at para sa mga Hiligaynon speaking, ang Bombo Radio Coronadal. Siyempre, nariyan rin ang ating bagong istasyon, ang Bombo Radio Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at maging ang Star FM Cotabato. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago tayo magtapos, narito po ang Prayer for the Soul of Pope Francis. O God of mercy and compassion, we entrust to you our beloved Holy Father, Pope Francis, whom you have called from this life to yourself. Grateful for his tireless witness to the gospel, his courage in proclaiming mercy, and his love for the poor and the earth, we now commend his soul to your eternal embrace. Grant him the reward of faithful service, the joy of seeing you face to face. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan ang Traffic and Transportation Management Office. Ginpasiguro nga way isang pagatulirahon siniiya nga mga sarawayon nga mga traffic enforcer sa pagkamatuod suno sa ila sini nga hepe hinyati 40 na ganina pang terminate amo no sa sulod lamang sang isa ka tuig. Check na bala ang dugang nga mga balita kag impormasyon kaupod sa kay Bombo Angel Tan. Bombo Angel, please go ahead. Ginapasiguro diri bang mocham sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga zero tolerance sila sa mga hindi maayo nga hilmuon sang isa ka traffic enforcer. Sa interview sa Bombo Radio kay retired Colonel Darko Garbanzos, ang head sa nasambit nga opisina, igin pahayag nga ginapatayan niya gid kuno Bombo Cham nga mahitso ang ilang hanay abing madisiplina matudloan sang insakto nga mga bagay ang mga traffic enforcers ilabi na kung ara sa field na Bombo Cham. Suno sa iya, madamo sa mga recorded cases just like misconduct, unnecessary absences, kag pila abi sadto ka mga pag ginapasuni pagpangilkil, rason sa napa-terminate diri ang 40 ka mga traffic enforcers nga tiyara ini siya sa like more than a year na nga pag-cleansing sang hanay sang TTMO. Kagati ang bali retired Colonel Garbanzos nga kapasalamat gid ini siya sa mga persona nga naga-message sa ilang Facebook, nagahatag sang feedback sa mga reklamo nila Bombo Cham agud mahatagan nila sang igtalupangod. Kagati with this one because abi sang nagasaka nga number sa mga ginapang terminate, sige-sige sa gihapon ang ilang hiring Bombo Cham sa mga persona nga gusto nila o kung gusto magsulod abi bilang kabahin sang ilabi nga opisina Bombo Cham. Kag with this one ginpasiguro diri sang natungdan nga hindi lang basta-basta ang ilang mga qualifications, requirements, kundi series of
processes gid ang ginobra sa mga applicants man. At the same time, paintindi gid nila kuno Bombot Siyam nga ang application diri bilang traffic enforcers hindi lang higya-higya, hindi lang pagsulod sa pistahan, kundi pag-memorize gid sa mga ordinances nga ipatuman nila sa mga dalan Bombot Siyam pagti makitaan taman as of the moment tambal Sir Garbanzos nga nagabaton gid sila large number na sa mga kababaihan ang ginapasulod nila sa ila abi nga hanay bilang traffic enforcers bungod madamo ang nagakatahap kun babayi ang nagapamaypay kuno sa mga dalanon sa mga nagasaway sa mga traffic violators Bombot Siyam. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nang statement man ni retired Colonel Odarico Garbanzos sa aton interview. Ginapatay-patayan tagin ni sila no una is nato ni no ang level up sang ato na serbisyo dire. That is why nga continue ang aton education no? Orientation sa ila. Daw sobra na ni 40 ang gin-terminate naton because of misconduct and mga unnecessary absences. Mga pila ka months, mga 1 year na nga. Okay, almost. More than 1 year na ina. 40, sir, no 40? Mga 40 na. No. Ti ang amon dia we zero tolerance in so far sa kill sa pagpangayo or anything no in nga nagakatabo sa ground. That is why nga kami nagapasalamat gid kung may naga-feedback sa amon regarding sa mga mga illegal activities ang amon nga mga personnel. Kung may mga ga-complain, i-try gina namon nga i-follow up kag i-prove no. Once ma-prove ganin namon ti ginaya terminate kagid ya. No? At himuan ka man sang investigation report pero i-terminate kagid. And tiya mo ni continue ang aton nga campaign sini because gusto naton nga ang pananawan sang pumuluyo diri sa syudad nga ang traffic enforcer hindi amoy na. Ang aton nga opisina himo sang tanan para nga ini ma-change ang pananaw no, sang mga tawo kag ma-change man ang mga culture nga nga naga-exist diri sa sulod nga dapat na hindi na mag-exist. Okay. Pero Sir Garbanzos, nagamba ka nga zero tolerance sa inyong end. And then, gapati ka man sir, on your end nga you're doing so far so good sa pagpili sa mga tawo nga pasudlon sa TMO, sir. Subong iya... Ano nga sir mga qualifications nyo right now, sir? Mga screening process nyo, sir? Subong no, we need people because nga may gina-terminate kita. Hiring ka mo subong, sir? Sige na ang hiring, no? Subong yati sang una daw lang no, pina-orient lang subong iya may proper nagi kaming orientation. May proper nagi kaming training no in so far sa protocol. Sa initial interview pa lang mabalaan man na namon nga ang mental capacity sang isa ka tawo no kay bago ka mag-appear sa interview may ginapa-memorize kami, meaning indra pa lang mabalaan naton kung siya no kung qualified siya even though nga ang iyang educational attainment no daw medyo manubo pero may mga taong ara iya dasig ang pag-adapt no may ara pa naman kita diri nga dapat pagid i-change no kay ang attitude ang mediocrity ang apathy no ari pa na di sa iban pagkasala-sala mo ginapa-explain na mo na ini sang una wala ini no kag gina-restrict ikaw kung may complaint ka gina-restrict ikaw sa opisina while doing the investigation sa tanan to yang ma-found guilty ma-suspended or ma-terminate no? So amo na yung amon nga proseso na disubong. So bago ka di magsulod, dapat ang mental state mo nga hindi na dia fiesta ang imo ginsudlan, may enforcement function ini, dapat ka mag-memorize ang mga regulation ordinances
kag ti willing ka nga magserbisyo para sa syudad sang Iloilo. So, wali sir, series of series of processes gid nigali sir before sila makasugod sir Garbanzos. Yes, no. Mga kwenta po sir, kitaan nato sir, do kadamo sa mga ginahire niyo nga babaeng officers this time, Sir Garbanzos. We recognize the role of women, in this organization. Kung kisa balo ka naman nga ang mga babaeng enforcers naton nga mahuya ang iban kung magsitaon sila sang babae. Kag ang babae hindi man na sila nga iba ang dating, iba ang lambing sang babae kung may mga traffic situation, may mga apprehension nga matabo. Bomba Cham na batian sa mga kabombo naton si retired Colonel Darko Garbanzos ang head sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. All right. Ini si Bombo Angel Pichilier Tana para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan. Insindihan ginanaton nga sa bisan diin man yang organisasyon. Wa isang perpekto sini nga pagdumalahan. Although nga may mga nahimuan sini iya nga maayo in terms of kumbaga pa kung sa salakyan, pag overhaul ni retired Colonel Garbanzos sa Traffic and Transportation Management Office. But muna natural na hindi ma-perfect. May mga kapaslawan or may kapaltahan gid sinabanwa nga masalapo sa aton sini nga mga kabombo. Pero we do appreciate sang mga changes kag disiplina nga ginhimo ni Colonel Garbanzos sa Traffic and Transportation Management Office. Isa man gani dira nga gina-acknowledge ginaton, gina-recognize ginaton atong kabais mismo sang babaye nga traffic enforcer sang namangkot malangat yan akon violation. Tigin eksplikarya, ma'am sa aton sini nga general rule. May numero to siya nga ginahambal. But silingon nga mga traffic enforcer, may knowledge sa ila sini nga ginapatuman iya nga mga pagsulundan. Kung hindi man na sa ulado, nakaintindi sang ordinansa nga ila sini nga gina-enforce, ginapatuman nga dapat sundon sang mga motorista. Unlike before sa aton sini nga mga kabombo, ngati kung do wala na gidiyasang nabalaan sini nga violation, ibutang lang na nila nga disregarding lang tanan. Parahan ka dira, mangkuton mo ang violasyon mo, pangayoon mo driver's license, kung hindi mo paghatag, butangan ka na nila diyon nga disregard. Anong gin-disregard mo? Kay ka pamangkot ka gani kung ano imo sini nga violation, why man siyang maihambal ang traffic enforcer? Hambalo niya malang kaya nga, ti palang tawalan ko bisang imo sini nga lisensya. Ti tapos kung hindi ka magpalantaw, kung magpakita sa lisensya mo, kay why man siya gani nga iambal nga kung anong imo sini violation na commit, ti disregarding na dayon. Ti ina nga mga sahi isang sitwasyon, sadto anay ina. Sadto anay ina. Subong iya sa aton sini mga kabombo, ti may mga nakapalabot man diri sang feedback sa aton, may mga eksperyensya sila sa bahin sa mga traffic enforcer nga kumparahan sila gina-explicara nay kung anong ila sini nga na-violate. Kag kung makahangop ang driver abi nagapaubos man kay nakainsindi nga nakalapas siya sa ordinansa or pagsulundan sa trapiko, ti naga-submit na malang sa traffic enforcer. Ugaling kung kaysa may mabais gid, hindi gina malikawan, but eventually ma-realize edo sala ko gitwaw. Pero isa sa mga nakita naton ng improvement
nadula na ang kinutungay. Hindi man gid sila nga nadula na gurwa, pero ti naturalmente lang ako kaisa nga ti kun may do medyo may damo unod bulsa dira magpro parking ti medyo pito-pito man dira traffic enforcer kag magpulo patras tapos ginalikit-likita, natural lang man na. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Gapangabuhi man traffic enforcer mo, di ba? Pero inang dakpon ka, himu-imuan ka violation, tapos paluparan ka istorya nga ti awat na kung dito kagid sa City Hall makadto ma'am kag dito mo ginay settle o balayran mo 2,500 pero kung may 500 ka na subong din okay naman lang Ti so far inaiyabanwa sa aton sini mga kabumbo during sa tsimpo ni Sir Garbanzos nadula or nahagan-hagan kag malaka-laka na or safe to say siguro kaduay na sa mga kasubong sina nga reklamo. Oh? Pero may pipila pagid iya sa gyapon nga mga kakulangan. Kag ti siguro inang mga kakulangan nakalabot naman sig tulupangod ni Sir Garbanzos kag ginatingwaan man na nila nga mahatagan sa nigakigo sini nga igtulupangod or solusyon ang inyo sini nga mga nagkalalain sini nga concern. Oh? Pasalamat lang kita kay may pagbago. Magluwa sa pagbago ara na sa punto nga ti may mga traffic enforcer na nga ti talhaon. Hindi kay daw kasubong ang pagtamod sa tuyas traffic enforcer makakita ka lang gani sa naka-blow, naka-royal blow, nga may pula or kung ano santo to ilan sini nga uniforme nga kablapit simo nga paminsan ka diyon ara naman ngayo naman so. Oo. Hindi bla engineer sa aton si Mac Bumbo. Pero subong lain na ya. Palapitan ka traffic enforcer, galibog yung ulo mo ano kung violation man. Oh? Ano akon sini na committer nga sala? Kag ginapaintsindi ka na nila ginhambalan ka na. Of which ngati isa man ina sa mga pagpatigayon sa mga training, seminars, kag pag-insindigid mismo iya sa tagsa ka mga traffic enforcer sa mga ordinansa kag mga ginapatuman nga pagsulundan diri sa syudad sa nga Iloilo. Sige lang pisar nga ti may mga pagpakamalaot man nga naagom ang Traffic and Transportation Management Office. Bilang isa ka professional yan, insindihan man naguro ni Sir Garbanzos, nga hindi man ma-perfect yan ang pagdumalahan, pero ipakita yan lang sa puloy sa syudad sa Iloilo, nga nagatingwa man siya, nga bisan pa paano, maplansya. No? Kag mapatuman sa eksakto, ang mga ordinansa kag pagsulundan sa trapiko diri iya sa bayan sa syudad sa Iloilo. 15 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check naman natin this time balita ni Bombo Lindsay Bade. Ang Commission on Elections nagadumili sa sino man nga magdala or magtransport bisan gani withdraw di ba? Sa masobra 500,000 pesos sa pitsa 11 kag 12 sa bulan sa Mayo. Withdraw nyo na da subong. Check na lang si Momolin si Bade. Momolin sa report, please go ahead. Magapatuman, Bombocham ang Commission on Elections sa nationwide 2-day money ban sa ginadumilian. Sa ding ginadumilian, ang ining pagdala ukon pag-transport sang masobra 500,000 pesos na cash ukon sa foreign currency equivalent sa ni. Ang money ban ang mga epektibo sa Mayo 11 kati magapadayon tubtob sa adlaw gini mismo sa eleksyon Bombocham sa Mayo 12 sandig ini siya sa section 28 sa COMELEC resolution number 11104. Sakop sa ni ang cash nga maipod nga campaign paraphernalia o kung materyales nga magaserbi bilang ebidensya sa electoral offenses. Ginpakigangutan naton si Attorney Rainer Laison, ang Provincial Election Supervisor sa COMELEC Iloilo, kag iyang pahayag nga agod mapatuman ang ining pagban tanan nga COMELEC checkpoints nationwide.
ma-implement sa round-the-clock inspections. So, Catherine Lyson, ang ining money ban, nag-serving tool, agad nga mabuligan ang COMELEC na ma-identify ang mga paghulag sa kwarta sa pion sang election period at mahimo nga indicator ini sa Bombo Cham sa vote buying activities. Makabulig man ini pahayag niya nga makahimo sang baseline sa impormasyon sa pag-imbestiga sang ginadudahan nga financial behavior kati actually may ara man sa mga exceptions ini ang ining money ban kaangay na lang Bombo Cham sa mga cashiers o kung disbursing officers nga mo ni sila yung nag-transport sang cash bilang kabahin man niya sa ilang trabaho, dapat may ara sila sang ipakita Bombo Cham nga certificate of employment kag identification card nga tinagapakita sang ilang pangalan, picture, designation kag perma. So nagpaandaman dari ang COMELEC sa unusual nga mga financial transactions sa election period lakip ng pag-withdraw sang dako nga balor sang cash, digital wallet transfers o kung pagbabaylo sang check nga nagalapaw sa 500,000 pesos na wala sang mathag nga economic justification ang makabig nga suspicious kati mahimo nga maangot ini sa vote buying o kung vote selling. Ang ini nga transaksyon ang sandig sa section 29 sang nasambit nga resolution sang COMELEC. May ara man actually sang gahom ang poll body nga imbestigaran Bombo Cham ang ining mga financial records sa mga kandidato, organisasyon o kon grupo sa bulig man sa mga government agencies kaangay na lang sa Commission on Audit, Bangko Sentral ng Pilipinas, Bureau of Internal Revenue, National Bureau of Investigation, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police kag local barangay officials. Samtang tanan naman Bombo Cham nga financial kag non-bank institutions kinahanglan nga mag-report sang anuman nga makaduluda nga transaksyon sa Bangko Sentral na Pilipinas kag sa Anti-Money Laundering Council. Sa idalom sa Section 43 sang COMELEC Resolution number 11104 ang sino-man nga kandidato nga mapamatbatan nga guilty sang vote buying o kon pag-release o kon pag-disburse sang public funds kadungan sa prohibited period no 45 days antes ang regular session or regular election o kung 30 days antes ang special election mahimo gid nga magpangatubang sang immediate disqualification. Yari bala pamatian naton na nangipahayag ni Attorney Rainier Lyson. Of course ini kay ang aton nga gobyerno nagatulok sa mga mga suspect nga mga transactions sa bank involving substantial amount of money kay amo ni ang ginagamit sa pagbaklanay sang boto no. So ginakuan man lang ini nga importante ini for the COMELEC to investigate nga may mga substantial withdrawals ini sa isa ka bagay man lang magwardyahan naton no kaga ma-avoid naton ang proliferation sa mga vote buying activities no para of course it's just really capacitating the Commission on Elections no with the necessary tool nga para makaagom kita makakuha kita sang mga baseline information nga mabantayan naton further ang conduct sang elections kaga ma-avoid naton ang practices on vote buying. As of now, may nag-apply na for exemption sa money ban. Kaya I think may exemption na siya, attorney. Sa aton wala pa kita may nabati. Nabatian Bombo Cham si Attorney Rainier Lyson, ang Provincial Election Supervisor sa COMELEC Iloilo. All right. Hindi na pwede ka withdraw Mayo 11 kag Mayo 12, di ba? Kung panuhan nila Bombolens? I-advance na nila Bombo Cham ang pagkuha sa kwarta. Pero pwede man sila actually before makakuha sa kwarta pero gina advice dito sa ila sa Commission on Election Bombo Cham basi maangot na siya sa vote buying, especially kung unusual bala ang transaksyon, like subong lang sila abi nagkuha sa 500,000 pesos kung basehan ng mga previous transaksyon sa mga bangko Bombo Cham. Di ba may mga bank secrecy law? Paano naman toki isang COMELEC abi?
Ang amo na gani Bombo Cham nagapangayo man sila bulig sa bahin sa nga Bangko Sentral ng Pilipinas kag mangin sa iba nga mga government agencies nga ma-check ang ining mga transaksyon sa pipilakan mga tawo nga naga-withdraw sa kwarta ako man sila nga mabudlay sa ila, especially magluwas sa sining mga gina-transfer nga mga kwarta Bombo Cham kalabanan nga daan kun kay isa ang pag-transfer man sa kwarta bangod man sa bakal sa boto man. So sila sa bahin sa Commission on Elections, mangin ang PNP, mangin ang AFP, gako man Bombo Cham nga mabudlay para sa ila, pero ting ila lang diri nga ginapanawagan nga buligan sila sa mga tawo para nga di madakpan kung sino man na nagahimo sa kamalamalahan during election period Bombo Cham. All right. Ini si Bombo, Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid da Bombo Lindsay Bade. Sa mo sini nga sitwasyon banwa real talk na lang ta. Kay ti do amo maning masami karon nga do makambal ka bala nga pamatian mo gid do. Ti maghambag ka nga real talk. Ang totoo lang bala nga istorya. Real talk sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Ining mga kandidato nga nagapamakal sang boto. Nagagasto sang million, even billions of pesos during campaign and the election na period. Ang pamangkot sini banwa di nila bawion Hindi na kita magpamangkot abikon sa diin inihalin. Ang pamangkot na lang paano nila bawion. Bisan ilabo mo sa bato ang kandidato nga nagapamakal sang boto, makapungko sa pwesto, mamawi ginaya sang iya sini nga gasto. Rhyming words ba? Do naga-flip top lang ta, di ba? Di ba? Amo na yang tandaan nyo kag amo ng realidad sa aton sini nga mga kabumbo. Inang pila naman ka eleksyon kag pila naman ka mga lideres ang nagliga diri sa pungsod Pilipinas. Kung inyo sinananotisyaran sa aton sini nga mga kulturante, may ara bala nga nakapanerbisyo sang minatuod samtang yara sila sa pwesto. Kung may yara gid man ilisipon lang guro kag ti pasalamatan ina naton. Pero ang iban sulo serbisyo gamay ginansya dako. Ginansya dako sa punto nga ti kung ara sila sa pwesto, damo sila sang pwede siniyang bawian or pamaagi kung paano makabawi isang ila sini nga gasto during election na period. Dira nagasulod ang pagpanglabo sa pundo sang mga proyekto, kung ano pagidirang mga medyos posibles nga kuno abi maayo nga deal para sa gobyerno, pero sa idalom sang lamisa, tididto na yan nagatinukbanay ang mga buhaya. Dira na sila iya karon nagabawi sang ila sini nga mga gingasto. Kagti, whether you like it or not, ang masuffer iya, kita nga mga pumuluyo. Ang lain pagid sina kag patal nga istorya, hinali malabalik doon kita sang nagbakal sang imo sini nga buto, kag hambalon anong sagan mo kareklamo kay bayad ka naman. Ibutang mo ya sa alang-alang ang masunod siniya nga mga tinuig bangod nga nagpadala-dala ka sa pila 300, 500, 700, 1,000, 1,500, 2,000.
Ti bana-banaan na da kag paminsari mayo kay may pila na lang ani kadlaw mo Mel? 16? 16 na lang kadlaw kag eleksyon na. Kabay pa nga sa sining May 12 midterm elections, diri na magasugod nga ang matudtod nga tingog sa mga pumuluyo ang mabatian. Diri na masugod ang pagpili sang eksakto husto nga sahi iya sang leader. Hindi man naton mahambal kag hindi gid kita ya makahambal nga ang leader nga pilion naton ang wala gid iya sang mansa. Sus Maria kagusip. Base kon malusod tadi sa karon sa ginapungkuan ta kon sa mga terminolohiya pasang kilala ko. Halos tanan may mga mansa man ang ila sini iya nga bayo. Saton sini nga mga kabumbo. May mga mansa, may mga bahid man na sa nga hindi maayo. Kung ano inang hindi maayo nga buluhaton ti. Dipindi ina sa ila. Saton sini mga kuturan. Pero kung wala na gid, amo na balang mga terminolohiya nga ti pilion ta na ng lesser evil. Inang makahambal kita nga ti nagaganar man siya, pero ginabalik yaman sa iya sini nga mga constituents, ginabalik yaman sa pumuluyo. And this goes, hindi lamang iya sa lokal, kundi lakip na sa national posisyon. Saton sini nga mga kabumbo. Mangita kita sang or magpili kita sang mga ibutang naton as legislators sang may mga madalom sini nga pag-intindi kag mayara sang paghangop sa pagbalay sa mga pagsulundan. Dulao na kung tani naton yung mentalidad sang mga Pinoy nga kumo sikat siya na lang ang aton sini nga pilion. Ti ang pagbalay sang mga layi pagsulundan kag pagpangita sang paagi agod nga mahatagan sang solusyon, kung hindi man solusyon mapahagan-hagan ang mga mayor sini nga problema sang pungsod Pilipinas. Ti amo sinang mga tawo nga dapat naton ibutang sa pwesto. Hindi kay kumo nga maayo sumaot, kumo nga malapor sila na ang iya sining kutis, hamis-hamis, maanyag, ti amo na dayon ang aton sining pilion. No! Lantawon taman, kun bala, ini siya ang makasangkol or may ikasangkol, may ikasarang nga makakontribuer sa pagpangita sang solusyon or sa pagpaganagan sa mga mayor nga problema sa pungsod Pilipinas. O galing kay ti sa aton sini mga kabombo, bala nyo kung anong nagakalinabo subong? Ang nagakatabo subong is ang mga Pinoy do mahilig sa band-aid solusyon. Band-aid solusyon in the sense nga ti kay kumo ginhatagan kato sang amo sini nga kantidad sa isa duwa ka bulan ti medyo ulo ala ayahay ang imo sini nga paningkay-singkay kiti ba yunod bulsa mo? Pero pamangkuton mo kagalingon mo. Inang tawo bala nga naghatag sa imo sang temporaryo nga hayahay sa kabuhi. Mapalawig ya ina saton sini nga matag palamate. Nga kon pananglitan siya makapungko sa pwesto, makahatag siya sang permanente nga yahay sa imo sini iyang pagpangabuhi. Just like bala sa bahin sang 20 pesos sini nga bugas ang 4 kilo.
Damo scrutinize sini nga subong lang kay kumo eleksyon nga adiri ginumpisahan sa Visayas, nga adiri sa Visayas diri lang ya ang may tawo nga pigado. Sa Luzon wala to ya imol, sa Mindanao wala imol. Amo na bala nga mga sugilanon, magluwasin ang pinakadako sini nga palamangkutanon hasta San-O ina. Kag hindi man gani tanan ang ginabaligyan sina or pwede makabakal sina. Kag may limitasyon man. Tidira sa aton sini nga mga kabumbo. Halos mga politiko kabalo kamo iadlaw-adlaw nung ginaobra sina nila, nagaatubang ina sila sa espiho. Kag dira na sila nagakumpas-kumpas, nagapractice. Sa ila sini iyang i-deliver nga mga speech nga kuno abi tudok sa balatyagon, tudok sa tagipusoon, pero way kimo kabalo binula na iyang practice niya, ang ensayo ya para nga mangin believable kag dag-on ang inyo sini nga tagipusoon kag maghamba kabaw. Sincero gid ini siya. Pero way ka kabalo, hindi mo man masigurado kung sincero gid man o kung para lang iya papatihon kamo kag pananglitan nga makapungko na siya sa iya sini nga pwesto, ti siyempre una bes bawion niya na yung gasto niya Kung may mga pinanser siya, kung hindi iya matagan pwesto mga pinanser niya to, bisan pa paano mabayaran niya to kung pilang kontribusyon? Paano ikaw, paano si ordinaryo nga Juan de la Cruz kag si Juana de la Cruz? Maano ka mo? Ang realidad is mapabilin kita sa gyapon, no? Nga lamugo, nguringaton, sa aton sini makabumbo, kung sa gyapon, magapadala-dala kita sa mga kandidato nga lunsay pasalig lang ang ginhimo mga kauturan. 33 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga panumbalik ka Banwa. Dugang nga mga balita kaga impormasyon diri pala tuntunan na bumbuanay sa udto. Ano ni natabo ni sa estudyanteng online seller nag-meet sila sa iya sininga ginbaligyaan, meet up sila. Imbis nga bayad, tapungol iyang nagom niya. Kag parokyano sa St. Thomas of Villanova sa Alibudjan, ginatagan ni Pope Francis ang rosaryo para sa iya sininga iloy nga nagmasakit. Mga balita, balikan ta sa paday nga pagpalayag sa mamuanay sa udto pagkatapos ang mga importante nga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 20 to 26, 2025. Another evening of great musical entertainment is in your way sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang retro band ang natala nga magpagwa sa ilang great collection of oldie-goldie songs sa concert at the plaza. Mangininyo sa Abril 26, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pagaiban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon the Bridge. Sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Santos nga misa,
pahanuguti nga ang pagkabanaw sang aton Ginoo ang magaserbe bilang aton firm resolve to live righteously bangod aton hibaluan that there is life after death. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas kaangay sang kamot bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinan-an o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon.
Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog, hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalikan sa takna sa Ningalauna. Standby sa kay Bombo Paulina Piliora, estudyante nga online seller, ginsaputi sang iya customer nga gin-meet up sa distrito sang Haro. Ano klaseng customer? Masiway inog bayad o kung ano man, nagbaisay sila sa aton sini nga mga kamumboy. Check nato ang follow-up report ni Bombo Paulina Piliora. Kag later kung makigagaw ta balita ni Bombo Jomar Villan, check tama naman ang isa ka handumanan sa kay Pope Francis ginhatag sa isa ka parokyano from Alibudjan, Iloilo. Standby, check ta Bombo Pauline sa report, please go ahead. Sa puti diri ang isa ka estudyanteng online seller sang iya mismo nga gin-meet up nga customer dira sa bahin sang Barangay Tabuk Suba, Haro, Iloilo City. Sa aton o kon ang biktima diri gin kilala kay alias John, 20 anyos, ini siya kag residente man sang distrito sang Haro. Sa aton diri gin pakigangutan si Police Major Eduardo Chacon, ang hepe sang Iloilo City Police Station 9. Iya diri gin pahayag nga may nag-order sa biktima sa jacket do hoodie, ini siya Bombo Cham, balor 1,000 pesos. Ini siya kaga kung una sugtanay ini sila nga makita ay sa may Haro Plaza man, apang do nag-ayo diri ang customer niya nga makita ay na lang sa may Tabuk Suba para lapit sa iya nga puloy-an. Ginhambal pa gani Bombo Cham ng suspect o kung sang iya man mismo nga customer nga kay wala ni service that time ang biktima nga 20 anyos. Kay gindala ko no sa iya man nga tiyo ang iya nga bike tigin hambal didto sa nga suspect nga kadto lang di siya kuno sa may Tabuk Suba kay pretehan niya lang kuno Bombo Cham ang ginasakyan
sang biktima diri. So natigayon nga magkita ay man ang duwa kag so gina-check bala yung double check diri sang suspect ang item kag do naga time do mga paggamay man ng interaction kiti gina-check ang ginbakal diri niya nga hoodie nga jacket Bombo Cham kapang kay di wala man sa may natabok nga commotion kag ginali lang ini nga ginsumbag sang suspect ang biktima sa iyang ulo sa makapila man nga beses kag gulpi lang niya nagdalagan man ang biktima kay ti luwason man ang iyang kaugalingon Bombo Cham. So diri man pagka huluhapon na kay tiro adlaw ado mga 10 pasado alas 10 na ini Bombo Cham sang aga natabo ining pag-meet up man sa duwa kag pagsaputi man diri sang suspect sa biktima then pagkahapon naga-proceed na lang ni ang solterito or ang 20 anyos man diri nga estudyante dito sa may police station kag report man ang natabo man nga insidente so gintuad diri sang biktima sa kapulisan nga wala man ini siya kuno Bombo Cham sang atraso o kun kilala abing kontra nga posible mag-obra ini sa iya kapares dito sang pagsaputi man sa iya sang suspect Bombo Cham. So base man diri sa investigasyon sa kapulisan kay ti ang iya nga pulian dara lang man mismo sa may tabok suba haro. So na-locate ini siya gilayon sang kapulisan man and may identity naman ini siya Bombo Cham bangod na kitsurahan siya mismo sang biktima kagti naga-chatanay na sila nga daan sa may messenger sa may Facebook Bombo Cham. So that is why man nga nakilalaan gyud siya mismo sang biktima apang kay didto man yang ilang conversation dito sa may messenger kag Facebook dugin block ini siya gilayon Bombo Cham apang didto man aging padulungan dayon sang kapulisan ang puluyan sining suspect kag didto nagpahayag ang amay kag ang utod sini sa nga suspect nga wala ini siya kuno that time Bombo Cham sa ilaman nga balay bangod nag-ubra ini kuno so ang edad sang suspect diri do around 27 years old ini siya Bombo Cham. So ginrefer ini sa kapulisan man ang kaso sa barangay Tabuk Suba Haro sa barangay officials na Bombo Cham sa Lupon patapos nga based diri nga nagwa man sa medical certificate nga slight physical injury man diri apang desidido niya nga magpasaka or mag-complaint pasaka sa complaint man tag ining biktima batok diri sa suspect apang ang kapulisan niya ti padayon man sa gihapon ang ilang man nga investigasyon Bombo Cham natuhoy man sa nagluntad nga pagpangsaputi sang suspect diri sa biktima. Pabati bala nato ng ato ng interview kay Police Major Eduardo Chacon Jr., ang hepe sa Iloilo City Police Station 9. Nagpa-blatter nga ligid sumbag siya. So kung kuan natong detalye dito ra to found out nga among siya si John Ernest na online seller. So according sa iya may nag-order sa iya nga persona nga jacket hoodie type. So una nag-synchronize sila sa presyo pero gusto sang buyer nga i-check ang items kaya do RTW sa blur dito where siya. So nag-synchronize sila. Una nila nga meet up place dapat is sa Haro Plaza. Pero nag-insist ng buyer nga dala lang sa area sa Tabuk Suba kay mas mas lapit sa ila. So amo to ambal man ang seller nga wala sa isang service kay ang ginagamit niya nga bike baligin na lang po sang or ginagamit sa iyang tiyo so wala sa sasakyan. So nag-insist naman na tuluat ang buyer nga sige lang sakay ka lang sa tricycle da kay or e-bike kay ako ang siya daw ang mabayad ang buyer. So pag-abot sa area da sa may Tabuk Suba sa may kung familiar ka sa lugar man pagsul mo sa barangay o sa punta magpawala ka pa kadto Kubay before sa Kubay which is part pa sa Tabuk Suba dira sila nagulat ang ato nga seller. So mga pagulat niya mga tugidigan nagabot ining kuan anong suspect nagalakat tapos sa motor nag-istorya na sila agin check ang jacket tapos gulpi na sige nga check yung sumbag na sa gulpi wala man sila sang pag binaisay, wala man siyang disgustuhan na nga natabo, gulpi lang siya yung sumbag, so nahigo siya sa ulo. So umuto da son, nagingagaw siya nga magdalagan talagyo kay pinagbaan ng seller. Umuto, nag-blatter sa station sa hapon, pero natabo na siya sang aga, mga 10 o'clock sang aga. Ano ni sir, via ang transaksyon nila? Online siya ma'am. Dali kung mag-meet up promote cash ang bayaran na inyo. So, amo na, aging transaksyon.
First time niya man ni sir nga customer, nangin customer nga. Yes, ma'am, oo. First time naman na-meet ang tao na first time niya customer doon. So, hindi niya makilala. Hindi niya makilala. Pero na-identify ta na sa uli tungod man sa victim. Kasi online sila nag-chat. So, naka-identify na niya ang suspect. So, that's why nagkanda kita sa follow-up hapon. So, nalocate na ito ng lugar, ang restaurant sa suspect. Positively identified sang victim. Ito siya man mismo ganun nag-searching, provide niya sa ato ng picture sang suspect. So, yung katuan natin, unfortunately, wala natin siya makuha. Kaya according sa tatay, tawag sa utot, wala siya kuno sa balay nila, may nagubra siya kuno. Ang sa medical sang atong victim is physical injury slight. So referable sa barangay. So yun gaan natin sa referral ang victim i-agian na sa lupon. Okay. Pero ang atong victim willing siya mag-file sang complaint against sa suspect. Ano ni sir, diin gid exactly na igo? Ulo lang ang sumbag sa Ulo lang gid mo. Ulo lang gid ang iyang puntarya sa ating suspect. So, may gani kaya sa malipong nakapalagyo sa dayan. Di nga part sang ulo ko no sir? Banda sa likod, may sa pilid. Ado ka pila siya napatupaan? Yes, ma'am. Ay, sabi ka prepararla. Tapos kaya mo to, fallback naman, dumalaga na lang. Ang jacket ko sir na dalaya, nakabayad ba lang? Wala, tumabayran, nabili na itong jacket. Tapos ang iya pa ibang nagamit ay kalalabog. So ang like for example ang iyang daw airpad ano to. Ang jacket wala ito makuha recover da bali ato kita sa suspect. May natuad bala sir ang victim nga dumay na may atraso ini siya sa isa ka tawo o kung ano man sir to be ang motibo kung nga agin sumbag siya sining customer niya sa suspect? Wala actually ma'am, wala kay una bis first time nila nakita na online lang sila nag-istoryahan ay nag-chat. Wala man siya may naman sila may kontras hindi man pag meet up nila nga duha hindi man kilala ang suspect. Recognize lang sa konto hindi as in acquaintance siya lang casual nga pero hindi bali first time lang ito na meet ang suspect natin. So ining Facebook niya sir gaano pa ga-operate pa ga-function pa ining Facebook niya sang suspect? I don't know ma'am kung kapangsun pa na pero ang according sa atong victim is gin-block na siya. Hindi wala na siyang communication pati ilat ang komunikasyon daw na delete. So pero mo na importante natin na identify na ang suspect. Pila ka ang jacket sir? 1,000. Ang suspect na sa Tabok Suba. More or less siguro mga 27 years old. Lucky, sir, na lucky. Ang online seller is a lucky man. Yes, ma'am. 20 years old ang online seller. Mag-skila pa na ang atong nga seller nga naman. Bali, working student. Yan na tanay, Bombocham si Police Major Eduardo Chacon Jr. ang hepe sa Iloilo City Police Station 9. So, amo to nataba niya gito yung Bombocham ang jacket nga worth 1,000 pesos. So, mga namin nga quality na sang jacket. Pero Bombocham, amo na nga do, medyo may kamahalan man. Kiti amo gini ang obras sang ining estudyante nga do makapiyan-piyan man kuntani, bulig-bulig man sang iya pag-eskwela Bombocham. Hapang kiti do nasa putihan pa ini siya sining iya man nga customer Bombocham. Pero mas mayo na ni ka-identified ng suspekto kag ang biktima willing nga magpasaka sa nagakigo sining kaso. Amo ning mayo sa sining hitabo kay may sulokton. Amo na ang ginaano man ayo man sang kapulisan nga mangin cooperative man ang mga biktima bisan mga petty crimes lang abi ni Bombocham apang kay kung magsige bala kag madimat bala amning mga suspect Bombocham. Basi kung white inog bayad amo tong nang bansa. Amo gani Bombocham kay ambal ni patukono siya kuno maplitis ang gisakyan apang sunod dire kay Police Major siya ko negative kuno Bombocham nga ginbaydan kag wala yan na baydan ang 1,000 pesos apang nakuha niya ang jacket. Katunto nga klase isang tao no iba niya nga tao nga nagapaninguha iya mamintaha lang sa kag serbi man ini nga leksyon sa mga online sellers bla nga kon may meet up ang inyo sini nga transaksyon i-meet up nyo sa damo tawo
Oh, mas nami pagid nga meet up nyo, tubang police station. Oo. Magluwas lang kung ang ginabaligya mo online, marijuana kag shabu kay tido. Do hindi ka gid magpanbinturar nga dira ka mo meet up kadua. Pero pwede man sa mall. Basta damo tawo lang, damo kakita na dayon. Adlaw man din akong gabi basta sa meeting place na meet up ta sa mall lang, hindi gani sa police station ganito ang ining biktima guro bombatsa meaning estudyante wa man guro nag-expect bangon hindi alas 10 ang aga tapos do ano nagidi hindi ro kasilak nagidi ang adlaw te mo nga ginobra pa ini sa iya apang kay mas maayo kay na locate na ini sang kapulisan balaan kun diin ini siya nagapuli amo pa na ang gina-follow up subong kag gina-investigaran sang kapulisan bombatsa. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Peliara para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Pauline sa imo sini iyang report. Daw damo na gid nagatinunto subong no. Nagapangastigo ka call center agent, kinastigo call center agent, kinuha pa iya sini nga mga pinamakal, subong iya ang sultiro, nagatingwa nga bisan pa paano makakwarta, naga-side hustle. Pero ang hustle ya, lehitimo, baligya sa sang hoodie para nga makakwarta. Kasalapo siya sa iban sini mga tunto nga klase sang tawo, mga bintauso, oportunista. Dapat sini kung may mga parinti ka mga oportunista kag mga bintauso, hindi nyo pagtulirahon. Dapat sinis pamilya sang nagpangastigo nyo. Kamo yang gapos sa inyo sinihimata kag lalo nyo tos police station, no? Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Ano ihan ang rason kung damo na ginsubong nagatinarso yan, no? Sa aton sini nga mga kabumbo diri sa syudad sang Iloilo. Basi kon bangod sa kainit bansan simpo hindi man no? Hindi man bangod sa kainit sang simpo abot lang. Ay pag-iba diskubriyan kung anong rason nga ako sagad kahimo sang kabulastugan ang pipila ka mga tao diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Anyway, sa aton sini nga mga kauturan ang dugang nga mga balita kag impormasyon itugyan aton sa iban sini Manus and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco gabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 20 to 26, 2025. Another evening of great musical entertainment is in your way sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang retro band ang natalan ang magpagwa sa ilang great collection of oldie-goldie songs sa concert at the plaza. Mangininyo sa Abril 26, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pagaiban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon the Bridge. Sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Santos nga misa,
Pahanuguti nga ang pagkabanaw sang aton Ginoo ang magaserbe bilang aton firm resolve to live righteously bangod aton hibaluan that there is life after death. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay amo ang pagpangita sa designated area agud
agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga
bumbilya kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pagibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulatuhan ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country.
Sa Radyo Bombo! Good afternoon, good sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. On a Saturday, today, we're going to interview our winner, si Toto Max sang Iloilo. And I'm sure makarelate gid, no, ang aton dira nga mga nag-move up nga mga estudyante or may nag-graduate nga mga estudyante naton dira nabla, no, during that days ng moving up. Roller coaster ang emotions. Happy ka man, nga sad ka man, so nagahibi ka nga nagakadlaw. Later on, sa ating pag-interview diri sa iya, aton hibaloon, anong iya nga mga emotions, anong iya mga balatsagon, kag ano ang iya nga mga ginapang look forward, kay ti mag-move up na siya from junior high to senior high. Sa diligid lamang madugay, for the meantime, I'd like to welcome everyone sa kahapon lamang program. And if you have your own stories to share, pwede nyo ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nyo isulat and then ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sa aton nga Elections Day Countdown. Lapit kag lapit na lang gid. 16 days to go. Kag magaboto na kita. Ari na nga ito ni ambahanon para sa inyo. This is from Cookie Zamora with the song Ikaw na Kaya. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di mawawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya, isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay ang tapat, pagmamahal na alay ng puso
ikaw na kaya ang susunod nating maging winner dito sa KLP? Well, kung nag-join ikaw, nag-share sa imong istorya, kag nabasahan natin this week, most definitely, basi. Pwede mo na iya, most definitely basi. Anyway, sa mga bago lang na nag-join dito sa aton, salamat gid. Welcome sa kahapon lamang program, kag gina-welcome ta na diri sa studio ang aton nga winner, si Toto Max sang Iloilo. Good afternoon gid sa imo, Toto Max. Good afternoon, Tita Regine. First of all, congratulations sa imo nga moving up from grade 10, mag-grade 11 ka na. Tapos na? Yes, Tita. Thank Si you. sano again. lang? Ano ta? Sano lang ang inyong nga moving up? Last April po, 14 ata, as far as I can remember. Alright. I'm sure nag-graduate kita with high honors, maybe? Or with honors? With honors, Tita. Congratulations. Anong feeling? Feeling blessed gid, Tita, no? Kay, despite nga ang grade 10, maburubudlay gid siya, Tita, nakaya kag nalampasan man, Tita. That's very good. So sa imo sulat, luyag mo pasalamatan ang mga teachers mo nga dako gid ang nang-enroll sa imo nga journey as a high school student. So sa diin mo luyag mag-umpisa? Siguro, Tita, umpisahan nato ng grade 7. Tita, sang panahon sang pandemic, may ara ako teacher which is si Ma'am Vic. Si Ma'am Victoria is my English teacher. So, sang time nga to, Tita, we all know nga pandemic. So, sang time nga to, per me ako naga-late bala pa sa, Tita, kay hindi ko ma-cope up ang time. Kay para sa akon, kabudlay nga wala sing may naga-tudlo bala nga naga-explain. Pero salamat man because kay Ma'am Vic, kay still ginabaton niya man, Tita, ang akon nga mga outputs kag mga ginapasa sa iyang mga requirements. So, thank you. Kag si Ma'am Victoria, Tita, even though time ato sang pandemic, always sigid kami gina-encourage nga kaya namon despite modular learning kami sang time nga to. So wala sang face-to-face, no? Pero na-carry. Okay. May ara ka pa nga luyag ang pasalamatan from grade 7 mga teachers? Or okay na? Do wala na gid, Tita, kay nalipatad ko na gid sila tanan. Pero salamat gid sa tanan ko nga mga teachers, no? Especially sa mga Filipino teacher ko, sa Sir Leo ata to siya. Thank Okay. Sige. So, sa grade 8 ikaw, you said panahon sang pagbago, kag pagpangabuhi. Wow, ang lalim. So, ano ang mga nagalatabo, kag ganday sinodiri ang imong luyag nga pasalamatan? So, sang grade 8, Tita, kay sang grade 7, Tita, we all know nga sang grade 7 pandemic. So, ang grades ko, Tita, nugbo. Though, time sang dito sang time nga to sang grade 7 ako ang courage wala sa self ko nga kaya ko na dula. Pero sang grade 8, Tita, time sang pagbago kay sang grade 8 because of sang mga teacher ko man, Tita, just like si Ma'am M kag si Sir Edwin, na-boost ko, Tita, ang akon confidence nga sang sad to, Tita, though feel ko hindi ko kay sang sad to, Tita, for example sa English, sang sad to, Tita, first day of school, ginakulbaan gid ako, Tita, siling ko. Kaya ko ayhan, kay balaan ko man, Tita, nga ang grade ko sang pandemic sa English is perti kanubo. Pero there is a teacher, Tita, which is si Sir Edwin. Gin-encourage gid ako ya, Tita, nga despite nga ginakulbaan ako, siling nga sa akon, you can do it. So, una-una, siling ko, English, kay siling nga sa akon, Tita, what is English? So, siling ko, wow, first day of school, what is English agad? So, sa uto ko, Tita, English is, tapos nagpundo ako, Tita, siling nga sa akon, sige, kaya mo na. So, as time goes by, siling ko sa iya, English is a universal language. So, siling nga sa akon, tapos ang klase, hindi ka magkulba-kulba, kaya mo na, kagpadayon lang. So, because of him, Tita, na-boost ang akon nga gana nga magtuon sa English. Kasi ang sad to, para sa akon, ang English subject is boring ba lang ang subject, Tita? Pero subong favorite mo na? Yes, Tita. Ako ka-weird, no? Sa una, hindi ko luyag. Nga like, say, mag-move up from, from grade 1 to grade 2, from grade 2 to grade 3. Kasi siling ko, di ko na basi kaya. Kaya hanggang amulan niyang nabalaan ko.
Pero ka-funny, no? And ka-cute lang sa mga thinking kung elementary ikaw or kung high school ikaw. Ang mga pangamba mo ba lang ang mga wala sa lugar. But anyway, anong hindi mo malipatan sa imong advisor or ano ng ESP nga ginamin mo? Si Mamunet po, si Mamunet ang akon nga ESP teacher. So siya man tita ang akon advisor. So si Mamunet, yang pa lang ni siya tita nga teacher, tapos perti ni siya ka strict. Hindi ko gid tita malimta ng mga pagpinay sa amon sa one whole. It's as part man ako no tita sang disiplina sa amon. So halimbawa magahod kami. So tita kay babaan si Toto Max, pero may gid ako ginalista sang classmate ko sa Noisy. So naripahan ka gid. Yes tita. So kada lista, so lahat gid sang ako si Max Everon Belicaw, for example tita sang 8 Saturn, magahod, hindi na magliwat. So, sige gid tita, mga 12 nga back-to-back nga one whole ang nasulat ko para lang dito. So, 12? Yes, tita. Grabe. So, mo ka nakagahod. Then, tita, gakalipat ako pero magdala sang putrag. So, ginalista man ako nanda. So, ang floor wax ko nga nadala, siguro mga 3 man. So, nagpasalamat gid ako, tita, kay Mamunet, kay tungod sa iya. Doon na lesson ko ang akon pagiging noisy, especially kung nagatudlo ang teacher. Kag halin dito, natutunan ko gid tita nga maggamit na sang putrag kaysa to. Gakalimtan kag do wala lang sa akon bala tita. Para sa ano ng food drug? Kay tita, ang gusto ni Mamunet nga ang amon classroom is matinlo, wala sing mga higko gid, that's why adlaw-adlaw ginapasok kami sang putrag. However, as a student, siyempre may mga dungol man, wala kami kis atita gasok-sok sang putrag. Pero bali daw trapo nga ginhimo, chinelas, ito muna? Tita, kis a chinelas, kis a putrag. So, tungod dito tita, ang amon classroom, ginbansagan nga isa sa mga pinakamatinlo nga classroom sa bilog nga grade 8 curriculum sa BBNHS. So after all nami manggali ang nangin epekto, no? Just tita. Pero may abilidad gali ka mo nga na-discover about sa double ball pen. Abi, please share. Ano yes, siya? tita. So sa amon tita, siling namon, ay abaw ka budlay man ni. Paano ni namon masulat? Kay hapon na tita ginabasulat. Siling bali penalty nyo? Okay. So, duha akon ka one whole. Siling ko, di paano tani masulat dayon? Siling ka classmate ko, ari ballpen, ihigti ba lang ballpen mo? Kag kung magsulat ka, para kung magsulat ka, pati ang sa dalong ba lang nga linya, masulatan mo. So, because of that, tita, because of that intention, mas naging madasig ang amon nga pagsulat sang penalty namon. Di wala na na-discover ni ma'am nyo ang palusot nga ina. Sila nga isa to tita, ay abaw, nagagamit ka mo kali sina. Tingala ko nga do kadasig sa inyo magpasa. Ka mga alam, kaga sa mga smart, naging sa mga kabataan sa mo, no? So, imbis isa ka oras, naging tunga sa oras na lang ang pagpabilin para magsulat. Yes, tita. Hindi ka na magliwat, kaya ikaw magahod. Anyway, what inspired sa grade 9 na ikaw? Sang grade 9, tita, siguro, sang grade 9, do diri pag tita mas nag-grow pag ako to the next level. Kay sang grade 8, yes, ano man ako tita, naga-perform man ako, naga-excel man ako. Pero sang grade 9, there are teachers man tita nga do parehas bala tita nga nagbunyag sa akon para nga ang akon nga talents or mga abilities pag-grow ko pag tita. So, sang grade 9, hindi ko gid malimtan, may ESP teacher, Sir Leo, gid tita. Siya nang amon nga values education teacher. So, tita, adlaw-adlaw na siya yaga pa recitation, kay gusto niya nga, ang lesson, hindi man lang balas tita nga, basta nga, ang lesson, hambal niya lang, ginatulya sa amon. Gusto niya nga, kami in our own, ma-explain namon ang lesson. So, mga first day of school sa grade 9, doon nakulbaan pa ko mag-recite. Pero as time goes by, tita, naanad naman ako, tita, naandan ko naman nga mag-recite. So, sang time nga to, nagkakakibot na lang ng mga classmate ko, tita. Kaya ang mga answers ko, kalawig, kay
doon nasanay ka bala tita nga magamit sang pagpanumdum sang kung ano bala isabat mo. So thank you gid kay Sir Leo. So kanami kay na nangin trained gid ka mo no sa pag-speak up, sa pag like kumbaga kung paano nga mag-communicate, mag-express ang inyong kaugalingon because amo nang ginaobra niya sa inyo. Hindi lang nga siya ang permi nga nagahambal, nga nagawakal, kundi ka mo mano, ginapahambal niya gid ka mo so that you can express yourself. That's very good. May isa ikaw ka teacher nga vlogger. Paano ka niya na-inspire? Si Ma'am Merla. Si Ma'am Merla, or panawag ko sa iya ma'am, ay Tita Regine is Ma'am Merls. So si Ma'am Merla, ano ni siya tita, do halin man ni siya sa pigado nga kabuhi, nga anaagyan niya man ang tanan nga kapigaduhon, pero gin-inspired gid kami tita sang iya nga story. Kay sang sadto nag-ubra ni sa Singapore as a domestic helper. So may mga tanan bala tita nga mga friendship niya, ang tanan nga ginagyan niya, nga kabudlay nga biskan pigado sila tita na napatapos niyang iya kaugalingon, naka-eskwela siya. So, na-inspire pagid ako tita. Kag siyempre tita, kung ang teacher namon just like si Ma'am Merla or si Ma'am Merls, pwede niya siya ka-entertaining. So, ang klase, hindi masubo. Happy gid for me. Ganahan ko. Very interesting, no? And then, may isa ikaw ka-teacher, nga siling mo, amo gid niya ang may pinakadako nga bahin sa imong pag-uswag. Sino ni? Si Ma'am Georgette ata or si Ma'am G po. Kay sang una tita, sang elementary, ang favorite subject ko gid tita is AP. Sang grade 8, because man kay Ma'am Angie, nga teacher ko man sa AP, na-inspire ako. Pero pag abot ko sang grade 9, bahaw tita, pwerte pagid ang AP ko, ang ako nga gana sa pagtuon sang AP, grabe gid tita ang pag-level up. Kay ang teacher ko nga ni tita, small but terrible. Ano ni siya tita, siya ni ang types ng teacher, bala nga, hindi gusto nga masubo ang klase. Gusto niya permis sadya. Alive na alive. Yeah, alive na alive. Tapos ang mga chika namon tita, abaw. Do hindi kagid tita magsirado sa imo dulungan, mamati kagid sa iya. So, wala kaya gana nga mag-absent, no? Kung siya lang inyo nga teacher. Kaya gusto nyo mag-enjoy sa sulod sang klase. Very nice kay teacher. And then, may isa pagid ka mo ka teacher, nga, ano niya ba, ginapangutan niya kamo sang, bakit? Kag, paano? Si Ma'am na sa tita. Kay, ano siya tita, sila nga isa akon tita, nagkuha siya sang economics, kay para malikawan niya ang math. Kay nainit siya sa mga numbers. Pero ang nakuha niya nga, pag abot siya sa BBNHS, nagkatuman siya gali sa economics, sila niya, ay aba may mga plus minus divide. So, amo na siya tita. So, kada question niya na tita, mamangkot na siya tita. Tapos kung masabat kami, gakakibot kami kay Permig na, bakit? Paano? Ipaliwanag mo ang iyong sagot. So, because of the tita, even though kulolbaan man si ma'am, happy ka sa iya, pero kung mainit siya or kung gasinabad bala kami tita, aperti man ni siya ka strict. So, kanami sa iya. So, kanami gid sa kay teacher, no? Kay as in, ginapa-work ni gid ang inyong nga mind. Nga hindi lang ang siling, no? Nga very basic lang, ang inyong nga matun-an dira, ang ipanghambal, kundi nga you have also, no? To speak out as in support your answer, kung baga, kay may bakit, kag paano. Kadto kita sa grade 10 na ikaw, may isa ka ka-teacher nga siling mo, dako gid ang bulig sa imo. Ilabi na sa mga times nga stressed ikaw sa academics, sino ni siya? She is Ma'am Romary po, ang akong advisor sa grade 10, ma-teacher ni sa tita. Sa grade 10 ang bitita. Kay wala man ko kabalog, pero may problems bala tita nga nag-abot sa kabuhi ko. Nga especially pagit sang pagkapatay sang mother ko, do hindi pa ko bala ka move on sang grade 10. So sang time nga to nga do pressured nako sa academic. So siya ni tita ang nag-istorya sa akon, kasi nga sa akon, Max, na-notice ko bala do gulpi ka lang naging matamlay. So ginistorya ko tita sang hapon nga to. Sila nga sa akon, Max, kung may mga problema ka, kung ano ang ginadala mo, hindi ka magkahuya nga mag-share sa akon. So halin sad to tita, ginistorya ko siya, ginhambal ko tita kung ano ang
yara nga ginatago sa akong tagipusoon, ginatago ko sa akong tagipusoon. Kag sang time nga to tita, sang time nga ginsugid ko na ang mga kabudlay ko nga ginatago sa akong tagipusoon tita, do nadula bala tita ang kabugat. Kag because of that, kay adlaw-adlaw gina-inspire, ginahatagan niyo ko tita sang advices, gina-inspire niya ako nga kaya ko. So, that's why nakaya. So, nangin mother, gali siya sa imo, no? Kag confident mo siya. That is good. Sino naman nga sir mo ya ang nag-boost? Kung mag-boast kaya gabahambog na. Ini nag-boost, nag-push gid. So ang imo nga critical thinking to the next level. Sa grade 10 tita, nagsiling ang classmate namon. Ang aton ko nga teacher sa ESP or sa Values Education, stricto ni siya. Nakibot kami tita, siya man gali ang teacher namon sa grade 9. Bumalik. Nagpaalam na kami, goodbye na kami sa isang grade 9 kay siling namon. Mabisgid namon sa sir ang recitation na adlaw. Pagka grade 10 tita, recitation man na adlaw. Siya pa rin. So enjoy sa gihapon. Kag mas nahon pagid ka mo ang inyong speech, ang inyong speaking abilities. Tapos, si Ma'am Pamplona, may big part man sa iyong mga journey as a student. Anong hindi mo malipatan kay Ma'am Pamplona? Kag anong uluyag mga pasalamatan sa iya? Siguro tita, ang hindi ko ginmalipatan kay Ma'am Pamplona, ang iya bala nga pagiging dedicated gid tita sa pagtudlo. Kay si tita, Tita Regine, si Ma'am Pamplona, ano na siya tita, old siya, pero despite sang iya nga pagiging na may edad na, still nagatudlo pagit siya gyapon tita. Kag even though tita sa grade 10, pertigid kami ya ka mga dungol, still gina-insindi niya kami. Tapos tita, isa ka best, may sabat sa iyang estudyante. Siling niya pero gisugid niya sa amon kay nakibot kami nga ang kapuot kay Ma'am Pamplona nga siya gulpi lang sabat nga sang isa ka estudyante. Pero siling niya sa amon tita, dito gid kami na-inspire siling niya sa amon. Nga mapastress ako sa iya. Kay kun ma-high blood ako, kag kun malipong ako, tagaan nyo man lang ako sang 5-5. Palibuton nyo lang ang kalo, kag tagaan nyo ko sang 5-5. Kita sa punta sang bullpen. Correct. Kag dira mo balaan, sino ang teacher, sino ang estudyante. Di ba? So overall, ano ang mensahe mo sa tanan mga nanging teacher sa junior high? But you will answer that sa ating pagpanumbalik. Mga kabombo, this is Tita Regine. Kaupod natin si Toto Max diri sa kahapon lamang program. Magabalik kita pagkatapos sa pinaka importante ng mga pahibalo. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sang mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration.
Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag Kita agad diri sa kahapon lamang program, still with Tita Regine and Toto Matt. So anong mensahe mo sa tanan nga mga nanging teachers mo sa junior high? Sa katapusan, Tita, ginapasalamatan ko gid ang akon mga teacher nga nag-inspire sa akon, nga nag-mentor sa akon, kag pag-grow sa akon as a person, nag-nurture sa akon, especially kay Mamunet sang time nga financially unstable kami. Siya gid ang nag-provide sa akon balon, ginapasalamatan ko gid ina. Salamat sa inyo tanan, hindi ko gid kamo tanan malimtan, ma'am, sir. Salamat. Sang una, isa lang ako ka bata nga naga-dream nga maging with honor, nga naga-dream nga ma-notice, nga naga-dream nga maging one of the student nga kung sa diin wala sang huya-huya. Sang una, because of my teachers, sa tanan-tanan nga mga mabuot, mapinalanggaon, kag dedikado ko nga mga teacher, ang sadto nga mahuloyon nga bata, naging confident na. Ang sadto nga wala sing pagpati sa iya kaugalingon, may pagpati na sa iya kaugalingon. Ang sadto nga kabataan, ang sadto nga bata, nga feel niya hindi niya makaya, nakaya niya. So, salamat gid sa akon mga teachers, kag hindi ko gid malabot ako anuman ang nalabot ko, hindi ko gid maranasan ang mga experiences kag nasadya ko nga naagyan sa junior high kung wala akon mga teachers. Salamat sa inyo tanan. God bless po. Pamatik ito sila siguro, no? And I am sure they are touched sang imo nga gipanghambal, ang imo nga pagpasalamat sa ila. Kanami gid man, no? Ang mga teachers naton have a very big role sa aton nga pagpangabuhi, sa aton nga journey bilang isa ka estudyante, kag dako, no? Ang role sa pagmold sa aton as to who we become after sang aton nga pagkatapos sang aton nga pag-eskwela. So sa imo tanan naman nga mga classmates, ano naman ang imo nga mensahe? Sa mga classmates ko, salamat sa mga friend ko nga still nag-upod sa akon even though damo ako sa mga MMK sa kahuingin pang-agyan. Salamat sa akon nga mga mapinalanggaon nga mga beshies, tita kay kalabanan, mga babae ang mga best friend ko. Salamat man, kag God bless gid sa inyo tanan, kag salamat man sa Ginoo, tita, nga nag-ubay sa akon, nga nagabay sa akon, naghatag sa kusog kag kabakod. Salamat sa Saturn, sa 7 Honesty, sa 10 Star, kag sa Grade 9 Star. Hindi ko gid kamo tanan malimtan. Okay. Sa pagtapos ng siningan school year, anong imo nga mga realizations? Ang na-realize ko lang, tita, is that do hindi gid ako bala, tita, magtutok gid sa academics, I need to have some time para man sa akon kaugalingon. Kag na-realize ko man, tita, nga subong nga bakasyon, it is my opportunity nga mag-grow pagid. So kung kinahanglan ko mag-advance study, mag-read na sa mga books, magbasa, kay ang writing ko, tita, need ko improve. Kag ang faith ko kay God, tita, need ko gid i-improve. Ang bugod na mga realization ko, tita. I hope you can work on that. And yes, we just need to balance everything. So din ang plano mo nga mag-senior high? There's a possibility, tita, nga sa BBNHS mangyapon, tita. So the same school? Yes, tita. So ano mga ginapaabot mo, kaya gina-expect mo nga magkalatabo? Gina-expect ko man, tita, nga ang senior high, nakon nga journey nga mag-aabot is mabudlay. Pero nagapatigid ako nga paagi sa akon nga sa mga teachers ko nga mag-aabot, kag sa mga teachers, kag sa mga classmate ko. Kag paagi man sa Ginoo, tita, gina-claim ko gid, tita, nga even though mabudlay ang mag-aabot ko nga sunod nga journey, even though madamo sang trials nga mag-aabot, with God's grace and power, with His almighty hand, makaya ko gid, tita. Good luck gid sa imo. What do you want to say sa imo nga family? Sa akon ng pamilya, sa akon mga supportive nga mga utod, kag sa akon father, kay Ate Kakay, kay Ate Cute,
kag kay papa, kag kay tita, madamo gid nga salamat sa inyo kay gina adlaw-adlaw biskan pigado lang kita, biskan damo sa mga problema nga nag-abot sa aton kabuhi, still padayon kamo nga nagahatag sang pagpalangga kag naga-inspire sa akon, kag salamat gid. Ano hindi mo malipatan sa junior high ang experience nga never magid nga malimtan? Perhaps tita, ang isa sa hindi ko gid malimtan sa junior high is that in my junior high journey is that sang time nga naka-experience ako sang bullying, sang time nga nagpakanob nga dogin ginpakanob ko ang akon self, may teachers, may mga tawo nga nagpati sa akon, nag-boost ang akon confidence, kag nagbulig sa akon. Sila gitita ang hindi ko malimtan. All right. Were you able to overcome atong pagpangbuli sa imo? Yes, tita. That is good. Ano ang inspirasyon nga luyag mo ibilin sa makaangay mo man nga mga estudyante? Siguro tita, ang mabilin ko lang gid nga isa ka at hambalanon para sa aton nga mga estudyante is that despite sang challenges ka adlaw-adlaw gina-encounter nato as a student, we all know nga ang pagiging isa ka estudyante is mabudlay, pero hindi kita naton pagkalimtan, mabudlay, pero paagi kay God, makaya naton. Kay siya nagsiling sa Isaiah chapter 60 verse 22, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Sa liga naton, kay tita, kung may pagtuo kita sa aton nga kaugalingon, kag kay God, makaya naton ang tanan nga mga problema. Rocky roads man ina, sleepless nights man ina, o kun isa man ina kabukid nga problema, paagi kay God, paagi sa pagtuo, makaya naton. Believe dapat may pagpati lang gid kita sa aton mga kaugalingon. That's it. Very good. Very nice. Nicely said. According gani sa kanta ni Danet May Caimo, which we often play diri sa KLP, you are unlimited. So do not limit yourself. Explore and discover ano pagid ang kaya mo nga himuon kay kadamo sang gifts, kay mga blessings, skills and talents nga ginhatag sa imo. May luyag ka pa nga ihambal or ibilin sa among tanan? Gusto ko man tita nga ihambal nga as a student magaabot gid nga madulaan kita sang pagpati sa aton kaugalingon, pero tandaan nato may mga tawo nga magabulig sa aton kung ara na kita sa subo naton nga part sa aton kabuhi, may mga tawo nga magabulig sa aton. So don't be shy to ask help. Okay. Di ba may anong tawag na STEM? Yes, like tita. kung ano ang Mga direction mo, kung diin ikaw dapat sa imo based sa imo nga mga skills, ano ang imo? I will take siguro tita perhaps kay gusto ko man tita nga mabus bagid ang akon nga paghambal, public speaking, critical thinking, kag writing, mayums ako tita. Good luck gid sa imo. There is nothing impossible if you give your best and of course with the guidance of God. Madami nga salamat sa imo. May luyag nga tamyawon. By the way, Toto Max. Shout out dira kay Tita Malo nga upod sa akon diri pa Iloilo. Shout out man sa akon nga mga classmate, previous classmates, sa tanan ko nga mga teachers, kay Tita Nancy Iscaniles Barreto, shout out. Shout out sa tanan ko nga mga kaparintihan, kag tanan-tanan nga mga taga Barotac Viejo, kag tanan ko nga mga kabatchmates sa BBHS, salamat gid sa inyo paglantaw, kay siling nila tita malantaw gid sila. So thank you gid. Hello, kaway sa tanan nga mga naga-watch din ra. Here is your friend, your classmate, si Toto Max. Ginapasalamatan gid naton. Congratulations once again for sharing with us your very beautiful and very inspiring story nga nagbilin gid sa nga manami man nga mga motivations sa among tanan, especially sa aton nga mga estudyante. So we wish you luck and we wish you all the best sa imo nga pagtungtong na sa senior high. Sa anong enrollment? Mga first week of June ko no tita, 16 ata tita. Okay, so for the meantime, enjoy ang imong nga summer vacation. Maraming salamat. You have just won 1,000 pesos in cash. Kung nabitmit mo da ang imong nga ginpa-Xerox nga 2 copies ang imong ID, immediately ma-release ang imong 1,000
Again, madami nga salamat sa imo, Toto Max. And there you go, mga kabombong, aton nga winner, si Toto Max sa Iloilo. Sa aton nga pagpanumbalik, ang ato naman nga pag-announce ang aton nga bagong nga winner for this week. Bantayin ninyo. This is Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig. Pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa sang Tidos ang aton nga oras. Sa sining hapon, we still have a little time para nga mag-accommodate one story before kita nga mag-announce ang aton nga winner for this week. And let's have this story coming from Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat at sana sa mabuting kalusugan ang mga gaya ko ng mga listeners kag mapisan ng mga letter senders ilabi na sa mahal kong Tita Regine and family. Dear Tita Regine. Sa subong, medyo nagakurug-kurug ang mga kamot ko kag medyo malabo ang akon nga panulok. Pero ginapilit ko ang akon kaugalingon upang makashare sa imo kag sa tanan nga mga nagapamati sa sining nga hapon sang akon nga kasaysayan. Natuhoy ini sa akon nga pag-celebrate sang akon nga ika-96 nga birthday sa tong Friday sang hapon, April 11, kay ti hindi ko kaya nga magwa sa balay kag wala ako naka-invite sa mga dating friends, mga pupils ko sadto, kag mga paryente. Gani, nagapangayo gid ako sa pagpasaylo, kay ti ang akon nga health, hindi na gid pwedeng magparopamasyar o maghalin sa balay. Pero talagang masayang-masaya ako noon kasi marami man ang mga kamag-anak na dumalo at buong nasisiyahan ako nang dumating ang mga guests na inaasahan ko. Nasadyahan kid ako sang makita si Mia sang Bingawan, ang mahal ko man nga letter sender. Lalo na binigay sa akin ang newspaper na Ilonggo at folder na may kasaysayan at picture ko noong nakaraang kaarawan ko, April 11, 2024. That's last year. Napakagaling, mahusay talaga ang pagsaysay ni Mia na nagbibigay ng napakasayang damdamin. So all smiles ako samtang nga nagabasa. Napakahusay talagang magsulat ng kasaysayan ni Mia ng Bingawan. So maraming salamat sa kagalingan mo at taos-pusong di ko makakalimutan ang iyong mga kasaysayan tungkol sa akin hanggang buhay ako sa mundong ito. So again, thank you so much Mia. I love you with all my heart. Tani, no, palabigon pagid ang akon nga kabuhi sa sininga kalibutan.
pangayo ako pasaylo sa tanan nga mga letter senders nga wala ko na invite sa ako nga birthday. Sa itong Biyernes, April 11, 2025, di balaan nyo naman ang akong nga health, hindi pwede nga magwa. So tita, sa itong udto na, sa April 11, 2025, nagkadto diri sa balay ang mga balikbayan ko nga dating mga eskwela kag may birthday gift man sila sa akon. Nagtulo naman akon mga luha kag hindi ko gid mapunggan. Ma'am, hambal nila nga ang nagahibi ka, ti sabat ko sa ila nga luha ini sang kalipay nga ti nag-abot ka mo nga almost 40 years ang nagligad nga way tan kita ay. Bala ninyo Sabado ti April 12, 2025, nag-hold sila sang ilang general reunion sa elementary sa district sang amon nga Banwa sa Santa Barbara. May invitation ako pero ti kabudlay bala nga mag-attend kay ti mahina ang katawan ko kag sobra ang init. So nagabot ang mga kahinablusan ko halin sa Manila kag ginhatagan man ako sa kwarta pati ang hinablus ko sa abroad. Tinagibi naman ako kag siling ko ti luha ni asang kalipay nga nadumduman nyo ako kag wala na ang mga kung ano-ano no nga mga bulong-bulungan, mga galit sa bawat isa wala na. So ngayon dapat no itanom naton sa aton utak kag sa aton nga balatyagon ang kapatawaran sa kada isa. Ihaboy ang mga galit o mga masamang loob kasi ang mga araw ngayon ay ang pag-alaala sa Holy Week. Ang kapatawaran sa mga kagalit o sa lahat na may masamang damdamin sa kapwa o kagalit dapat alisin na. Itanom naton sa aton utak na dapat maghari ang kapatawaran, pagmamahal sa kapwa kasi ang Diyos natin namatay dahil sa pagmamahal sa ating lahat. Love God and love all. So kahapon pag-celebrate sa general reunion, way ako naka-attend pero nag-abot ang tanan nga madating eskwela ko. Bao tatlo man sila kasalakyan, more or less, sobra sila mga 20. Akong dati nga mga eskwela, 4 years na ang nakalipas, panay naka-uniform sila. Tapos gintawag ako sa apo ko, nga sila nga, Lola, may mga eskwela, di ka nag-alabutan, mga eskwela mo. So siguro tita, mga 2 o'clock, tamang-tama, na pag-tune in ko ng radio, kasaysayan na, kaya lumabas ako. At lahat sila nag-greet sa akon. Tanong nila, Ma'am, ikaw ang class advisor namin noong 1985, kilala mo kami? Tisabat ko, hindi ko na kayo makilala, kaya isa't isa nagyakap, naghalik at nag-amin sa akin. Natuwang-tuwa silang lahat, pero hindi ko naman napigilan ang pag-iyak ng iyak. Bawat isa nag-introduce ng kanilang sarili, mga magulang nila, tinitirahan nila. Tapos may bigay naman na pera sa akin. So nabaton ko sa akong dating mga eskwela, mga more or less, bali 3-5. Tanan sa mga hinablos ko, siguro bali mga 7-5. Ti ito lahat, awa, pagmamahal, pag-alaala sa mahal nila. Kita mabuti, no? At hindi pa hanggang sa ngayon nakuha ang decoration at tarpaulin at doon kami nagpa-picture sa akon nga mga anay estudyante. Hanggang sa ngayon, parang hindi mabubura sa aking damdamin at puso ang kasiyahan na bigay ng mahal na Diyos na nakaraang kaarawan ko. Kaya tita, sa mga panauhin ko, maraming salamat sa inyo lahat at sa ating pamahal na Poong May Kapal. I have to close now with all my love to you and to your family. Love and kisses, Lola Amparing. Lola Amparing, thank you very much again. I know very happy kagid sa iyong mga birthday. And above all, lantawa bala, gifted kagid, blessed kagid ya Lola. Aside sa mga tao nga nagapalangga sa imo sa iyong mga palibot, kintagaan ka pagid ya additional time, another year of life nga mangin meaningful para sa imo. More years to come pa, more years to celebrate. Salamat gid. Thank you also sa tanan naton nga mga letter senders sa sining nga semana. Isa sa inyo ang aton nga mangin winner. Kag sa iban man dira nga may mga istorya ginatago pa ipagawa na ina. And i-share na diri sa kahapon lamang program, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat
And then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bomboradyo, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Congratulations sa ating nga winner. Next naton nga pag-interviewon diri and to win 1,000 pesos nga cash. Ikaw ina, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Again, our winner for this week, Mr. Survivor of Southern Iloilo. With that, thank you very much sa inyo tanan mga kabombo. Balikay kita on Monday. Magasunod na Tuyang, Ermitania, Provincial Jail, and Dear Diary. Madaming salamat sa inyo. Balikay kita and sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you on Monday. Good afternoon and God bless.